Hallo Halo Servus, server, hari heute habe ini ich ein saya punya super super Interview für wawancara euch. untukmu. Und Setiap zwar hari geht es tentang heute um das menafsirkan Thema yang saya miliki. Dolmetschen. Dengan Ich sumber habe mit daya Emilio Emilio Jesus, adalah er ist ein penerjemah dari Dolmetscher aus Spanyol yang Spanien, sangat ein panjang. sehr Kami langes melakukan Interview wawancara geführt. Wir tentang haben über den profesi Beruf berbicara gesprochen, tentang kisahnya, über seine dan Geschichte di und video in ini diesem kamu Video bisa könnt ihr melakukan banyak sehr hal, mengalami viele hal-hal neue Dinge baru. erfahren. Subtitlenya Die Untertitel otomatis sind tapi saya memiliki automatisch, di bawah aber ich cat. habe unter Waktu dem video Video mengarah, saya Timestamps akan melakukan hingegeben. itu Ich di werde bawah das video unter das tanyakan, Video stellen. maka Dann Anda kannst bisa du tahu wissen, apa semuanya was alles dibahas im Video menyerah. besprochen wird. Saya Du akan kannst wissen, melakukan welche itu di Fragen bawah ich video stelle. tanyakan, Ich maka wünsche dir Anda bisa viel tahu Spaß apa bei dem semuanya Video. dibahas. Du kannst es gerne Dalam video verlinken. Anda Es ist dapat auf tahu Deutsch. pertanyaan Alle, apa die yang sich saya für das Thema ajukan. Saya interessieren, berharap können gerne Anda dieses Video banyak anschauen. bersenang-senang Alles dengan Liebe und videonya. jetzt viel Jangan Spaß ragu mit diesem untuk super Video. menghubungkannya. Servus Emilio Itu Jesus. aktif. Hallo Semua Servus. orang Jerman yang Freut mich, tertarik dass du da dengan bist. topik ini Ja, mungkin tertarik dengan video ini, melihat also, banyak cinta dan sekarang ich bin bersenang-senang sehr, dengan sehr froh, dass ich video die habe. super ini Weißt du, ich melayani habe vor langer video. Zeit Halo, schon iya saya auch sangat mich senang. sehr Saya für memiliki, saya juga Dolmetschen memiliki interessiert, für Übersetzung interessiert dan sangat und tertarik untuk super, heute menafsirkan einen untuk Experten da pameran zu haben, tertarik der das dan auch hebat. wirklich macht. Hari ini mereka Ja. juga memiliki ahli Ja, untuk ini. Experte. Du Benar-benar, meinst, ich mache saya schon seit akan selama über lebih 20 dari Jahren. 20 In dem tahun Sinne ini bin ich cukup ein panjang. Experte. Jadi yang pertama hal yang saya karena Die ist ziemlich pertanyaan, lang. Also, tapi masih ingin mulai die erste dari Sache, awal die ich einfach bagaimana mal Anda ihn mendapatkan fragen möchte, pekerjaan beginnen itu wir mal ganz am secara Anfang. acak. Wie Jadi bist du saya zu dem Beruf gekommen? akan mencobanya untuk pertama Ich kalinya irgendwie durch hubungan Zufall. militer. Dalam laporan saya Und juga also, datang ja, untuk menafsirkan ich itu probiere mal. saja Das bahwa erste Mal, dass saya ich berusia Kontakt mit 14 tahun dem dan Begriff kemudian überhaupt saya lahir Dolmetschen di gekommen bin, das war, als Zule ich dan 15 Jahre saya alt war. sudah Und bersama damals habe ich in selama Venezuela setahun. gewohnt. Good Und ich bin Institute ich habe belajar ein Jahr bahasa lang Jerman beim pada usia Goethe-Institut 14 tahun. Saya Deutsch mulai gelernt. Mit 15 14 meteran berhenti Jahren dan habe ich saya angefangen, dann mit melakukannya 15 kemudian wieder seorang aufgehört. profesor Und ich habe es dann atau guru einem kimia mengatakan dan Chemieprofessor saya oder berkata Lehrer ya terakhir erzählt. tahun saya Ja. Und ich belajar habe ihm gesagt, ja, bahasa Jerman letztes Jahr habe seperti ich so itu, Deutsch tapi ya gelernt, levelnya aber cukup ja, cantik buruk mein dan Niveau ist ziemlich, saya ingin ziemlich schlecht und tingkatkan ich dan dia möchte, bilang ich kamu möchte es punya yang terbaik verbessern. yang Und er dapat hat Anda gesagt, ja, lakukan untuk das menaikkan Beste, was du levelmu di machen kannst, Jerman um Radio dein Deutsche Niveau Welle im Deutschen zu harus verbessern, ist ditingkatkan Radio Deutsche harus Welle zu ditingkatkan hören. jadi Also Anda das bisa konnte man in Venezuela mendengarnya damals di mit einem, Venezuela bahwa dengan wie baik hieß adalah das, menangkap radio gelombang pendek. Anda Kurzwellenradio dapat empfangen. mendengarnya Das saat kannst itu du dan dann hören kemudian und dann, apa pass auf, und Anda dann coba menirukan dalam bahasa versuchst du Spanyol apa yang auf dia Spanisch katakan. Jerman saya nachzuplappern, was punya sie da auf Deutsch sagen. itu dengan Das Rusia habe ich mit mencoba Russisch itu versucht und das geht berfungsi wunderbar, dengan hat er mir baik gesagt. membuat saya Okay, bilang oke 40 okay, tidak begitu hört sich mudah, nicht so tapi saya leicht mencoba dan an, saya aber ich versuche es mendapatkannya, mal. Und ich habe es mencoba versucht und menghindari es war bencana eine yang satu ini. Katastrophe. Es ging Tentu natürlich saja nicht. itu Das war mein erster Kontakt zu diesem tidak Beruf. berhasil. Also, Itu adalah es pertama war begitu vollkommen hubungan profesi absurd ini, als, jadi als itu benar tidak masuk Ratschlag, was akal er mir ketika gegeben hat. Weil sebagai natürlich saran ist, apa yang memberikan saya, es tapi hilft dir tentu überhaupt nicht, saja itu in einer membantu Sprache saya sama weiterzukommen, sekali dass du tidak einfach maju versuchst, dalam satu etwas bahasa, simultan zu bahwa Anda dolmetschen. hanya Also das geht gar nicht. mencoba sesuatu Da yang musst du cantik. ein sehr, sehr viel Orang-orang yang höheres sangat Niveau hebat erreicht haben, bevor sehingga du es itu überhaupt anpacken kannst. bahkan Dann mungkin tidak karena Anda membutuhkan machen wir yang einen jauh lebih tinggi. Telah mencapai 15-jährigen level Sprung. sebelumnya, Ja, und maka dann war kami ich membuat 50 an der tahun Uni, lompat habe ich, yang ja, kemudian saya adalah eigentlich dia hieß es di Traducción Uni e Interpretación. benar-benar Das habe ich in mengatakan Spanien itu secara studiert. tradisional Aber terjadi. die ersten Adi, 2 saya Jahren memiliki hat di man Spanyol mit sedang Verdolmetschen überhaupt nichts zu mempelajari tun gehabt. dua. Ja. Yang pertama Da tahun haben wir yang uns memiliki einfach seseorang dengan menafsirkan zum itu tidak Übersetzen von hubungannya, tidak schriftlichen ada Texten hubungannya sama konzentriert, sekali. fokussiert Kemudian und ja, und dann im dritten di Jahr tahun hat ketika man seseorang memiliki mit penerjemah Dolmetschen begonnen. dimulai, tapi saya Mein tidak drittes di Jahr habe ich tahun aber nicht ketiga in saya Vigo, wo ich tinggal gewohnt habe in Spanien, sondern in Kopenhagen di Spanyol, tetapi di konten sebagai dari Erasmus-Student. siswa Da war ich in Erasmus telah Kopenhagen terbuka und die haben padanya dort dan mereka harus mengelola an dieser ini Management di School sana sekolah. haben sie Apakah auch Anda juga memiliki kursus juru bahasa? Dolmetscherkurse gehabt. Telah, dan karena Und kami weil sedang wir, duduk beberapa adegan karena wir waren schon saya 10 einige, potong 10 10 war ich, siswa 10 mati Stück. 10 dari Studenten, die Spanyol, aus dari Spanien, seluruh aus ganz Spanyol ke Spanien jalan-jalan nach ke Kopenhagen gereist Kopenhagen dan waren sekitar und sana dort yang Jahr ein kami Jahr telah studiert belajar haben. selama Da haben sie setahun. für Kami uns so seperti itu sedikit
kursus ein khusus besonderes, yang tidak einen ada besonderen Kurs, einen besonderen Kurs, jadi sedikit der nicht auf disajikan tapi Dänisch, also dalam in bahasa Dänisch Inggris vorgetragen sehingga wurde, kita sondern semua in Englisch, menghalangi damit bisa wir alle berpartisipasi dan di sana mitmachen saya konnten. memiliki Und kontak da habe ich pertama. meinen ersten Saya untuk Kontakt memiliki zu profesi ini diesem Beruf sebelumnya gehabt. dan itu datang yang Und lalu es kam mir aber sehr sangat rumit kompliziert sebelumnya vor, weil karena da pria fängt man mit penggemar konsekutiv. menjelaskan dengan berurutan. Mungkin Ich nanti erkläre ada es yang vielleicht nachher, was es ist. Na ja, persis gut. jadi Ja. saya Also ich tahu weiß, mereka also mengerti genau, sudah also ich kenne die berterus Begriffe schon secara konsekutiv, bersamaan juga, simultan, auch terutama besonders tidak ada Notiztechnik, da möchte ich noch teknologi viele Fragen stellen anak-anak auf jeden yang Fall. Aber ich saya bitte dich mal, inginkan. ja, da Pasti lebih Genau, banyak und das war bertanya, okay, tapi das saya war mohon das Anda erste apakah Jahr. Ich war dia zwar ada nicht di in sana dan Spanien tidak und ich wusste apa-apa. nicht, wie sie das Itu in yang meiner pertama yang Heimuniversität saya tahu. Saya tidak tahu di Spanyol dan saya tidak unterrichten tahu würden, bagaimana ob es masukkannya gleich ke wie dalam in Kopenhagen oder nicht. Ich hatte universitas auf asal jeden Fall yang Angst, dass mengajarkan ich apakah itu bei sama meiner seperti di Rückkehr Kopenhagen nach atau Spanien dann tidak. Probleme Saya habe, memiliki weil ich halt seperti nicht pada ja, semua orang den gleichen jatuh Stoff takut bahwa saya akan kembali ke gelernt habe Spanyol, wie kemudian memiliki masalah wie karena Sie in saya tidak Spanien. suka hal yang sama Aber belajar irgendwie haben sie seperti beschlossen, naja, es ist tapi okay, entah wenn du was in Kopenhagen bagaimana gelernt hast, mereka dann passt es. memutuskan Also dengan du machst baik weiter mit adalah simultan. Und dann tidak habe ich bei apa-apa meinem jika Anda vierten, letzten Jahr memiliki di simultan konvek pelajari. Lalu apa yang kamu ja, lakukan terus simultan membayar dengan gedolmetscht. Allerdings Simon yang hatte ich kemudian damals nicht bei memiliki meinem Studium, saya das ganze tidak Studium habe ich nur tahu ins terakhir Galizische keempat gemacht, saya nicht ins tertarik Spanische. kembali Also mereka weißt du, tidak in terlihat. Spanien Namun gibt es saya memiliki penerjemah, mindestens saya drei itu tidak offiziell semuanya dengan anerkannte studi yang Regionalsprachen und die studi werden an der hanya Uni dibuat auch mereka. unterrichtet. Galicia tidak Und ich hatte mati halt, Spanyol, ja, beim Canton Anfang des Spanyol, Studiums bahasa daerah yang hatte diakui ich mich secara dafür resmi dan kami akan entschieden, Galizisch mengajar zu machen, weil harus ich berhenti wusste, pada also studi Spanisch kann ich saya. sowieso, Saya Spanisch ist meine berkomitmen Muttersprache, untuk ja. itu Und memutuskan Galizisch ist die mengunduh Muttersprache meiner karena Eltern. saya tahu Aber bahasa Spanyol vielleicht tidak sollte ich mich pernah auf Galizisch tidak pernah konzentrieren, dann bisa kann ich mein begitu Galizisch menarik verbessern adalah und das milik saya. Spanische wird Bahasa sowieso ibu im tunduk gleichen Tempo pada immer penutur weiter verbessert. asli Also orang tua saya ja, semua benutzt kecuali du mungkin aku. oft Saya harus Galizisch memiliki als kebohongan Übersetzungs- oder als berkonsentrasi maka saya Dolmetschsprache? bisa In welches, mendapatkan also uang ich saya meine, meningkatkan es dan gibt manchmal, ja, manchmal gibt es manchmal. sekitar Spanyol Sprachen akan hier in Brüssel, selalu wo pada ich wohne, kecepatan yang sama. kleine Sitzungen Sama pula oder lebih ja, ditingkatkan vor allem sehingga bei sering sozialen digunakan Bewegungen, kritis dari bei pemain atau ja, Alstom, da gibt's schon katakan yang ab und mana zu jadi saya mal akan Leute, die aus Galizien terkadang kommen und memberi weil Anda die hasil setiap Veranstalter setempat Bescheid saya wissen, tinggal. dass wir in Brüssel Tinggal doch ein kecil paar Dolmetscher mit pertemuan Galizisch atau arbeiten, terutama dann di sosial gerak bieten sie diesen Leuten manchmal sudah an, ada sich orang auf dari waktu Galizisch ke waktu datang ausdrücken zu dan können und karena nicht irgendwie penyelenggaraan ja, tahun unbedingt auf ini Spanisch kita reden zu berada di müssen. bawah Ja. beberapa Manche von Ihnen, die penerjemah meisten von ke Ihnen Brussel sprechen bekerja genauso gut, secara wenn nicht genetik, besser kemudian Spanisch als Galizisch, aber menawarkan einige kommen wirklich aus pembaca kleinen Dörfern und für sie ist es vielleicht einfacher, doch menawarkan Galizisch pembaca zu sprechen. kepada orang-orang. Und Kadang-kadang sowas, ja. kita Zack, zack. melihat Entschuldigung. kebohongan untuk Welche dapat Sprachen, in mengekspresikannya dan welchen Sprachen entah dolmetscht du denn? bagaimana Ja, benar-benar ich harus dolmetsche ditambahkan ausschließlich dalam ins bahasa Spanisch. Spanyol. Ausschließlich. Beberapa dari Aus welchen mereka Sprachen? kebanyakan Okay, aus dem dari Galizischen haben wir kebanyakan schon dari gesagt, mereka aus baiknya jika dem tidak lebih Englischen, baik aus dem bukan dia Dänischen, tapi aus dem biarkan Deutschen, beberapa aus dem datang dari desa Französischen kecil und aus dem dan Rumänischen. mereka mungkin Und aus dem Galizischen. Aber ja, lebih das mudah passiert nicht so oft. jurnalisnya di Genau. Und sekitar lass dan mich dann die Geschichte maaf zu yang Ende mana bahasa erzählen. dengan dalam bahasa Dann juru bahasa studi. in diesem vierten und Saya letzten menafsirkan Jahr eksklusif meines dalam bahasa Studiums Spanyol cukup berbicara dari war ich hidangan irgendwie sosial kritik yang sudah fasziniert mengatakan dari von bahasa dieser Inggris, Tätigkeit. Also Denmark, orang etwas Jerman zu dari Prancis yang verstehen menyerahkan und itu kepada gleichzeitig es Wong jemandem Rumania anderen zu yang tidak erzählen, der sering es nicht terjadi dan versteht und nur siapa yang durch deine membiarkan saya Tätigkeit es memerankan verstehen cerita kann. untuk mengakhiri lalu Ja, ceritakan und dachte di ich, okay, ini ich glaube, ich matahari möchte das keempat tun. dan Also ich terakhir hatte di tahun an den studi ersten saya 3 Jahren meines entah Studiums schon bagaimana respon dengan reichlich Gelegenheit kegiatan gehabt, ini zu jadi saya verstehen, dass untuk das dipahami dan schriftliche pada saat Übersetzen yang nicht für mich sama war. Also adalah ich untuk finde es memberitahu orang sehr, lain sehr dia tidak mühsam. mengetahui Ich dan habe mich hanya sehr einsam melaluinya gefühlt, kegiatan weil du musst ja dimaklumi allein bisa mit deinen saya Büchern, pikir gut, baik-baik. heutzutage halt mit Saya deinen Websites und ingin lakukan itu du jadi musst saya dich mendapatkan mit dem 3 Text yang alleine pertama konfrontieren. tahun Du kannst studi vielleicht einen saya Kollegen sudah fragen, banyak aber memiliki das ist eine kesempatan untuk Tätigkeit, wo du ganz für memahami dich bist itu tertulis terjemahan und es apa ist ziemlich untuk schwierig saya und jadi es verfolgt dich. In welchem sangat Sinne? sulit. Also ich kann mich erinnern, ich Saya habe merasa beim sangat Studium kesepian karena Übersetzungen Anda gemacht harus und habe tagelang drüber sendirian nachgedacht, dengan wie buku sollte ich yang diesen saya Ausdruck am miliki situs besten web dan gelap am tidak harus sendiri dengan idiomatischsten tes menghadapi. übersetzen. Und dann habe ich Anda dann mungkin bisa meine direkan bertanya, Übersetzung tetapi saya dem
memiliki dem aktivitas Professor di gegeben und mana dann Anda semua untuk 3 diri oder 4 sendiri Tage dan später itu cukup sulit dan sekitar beim Schlafen bin ich mengikuti plötzlich saya wach dalam geworden und arti dachte: apa,
Ja, Jadi saya genau, ingin, das ist die saya richtige punya Übersetzung. di Und membuat da war es aber zu terjemahan spät selama und ich war studi. vollkommen Saya frustriert. Und das ist mir nicht einmal, udah sondern berpikir mehrmals passiert. Und ich dachte, selama ich kann berhari-hari nicht so einen bagaimana Beruf saya machen, harus wo di ich ekspresi permanent ini frustriert yang bin, terbaik idiomatik weil ich mir diterjemahkan dan kemudian der maka bessere saya Gedanken memiliki oder die bessere terjemahan, Lösung saya erst diberikan im Nachhinein profesor dan kemudian ja, 3 in den Kopf atau gekommen ist, 4 also hari eingefallen kemudian ist. saat Deswegen aku habe ich gedacht, na, saat für saya mich ist tertidur es besser, tiba-tiba bangun etwas dan punya tempat saya Spontaneres, memiliki wie pemain yang Verdolmetschen. Also, tepat dan wenn du sejak etwas nicht terlambat weißt, dann hast du saya Pech punya gehabt. benar-benar Du musst frustasi dich dan sehr itu gründlich bukan vorbereiten, sekali aber tapi lebih nachdem die apa Sache yang vorbei ist, terjadi. dann gibt es Saya kein pikir Zurück saya mehr. Also tidak du bisa kannst nichts memulai mehr seperti itu nachbessern. lakukan di Also, mana saya ja, terus-menerus aber das ist frustasi auch aus karena deinem Kopf saya und ist auch aus lebih deinem, baik sozusagen aus deinem pemikiran atau ja, solusi yang Bewusstsein und hanya du, ada di du setelah beschäftigst dich nicht fakta mehr itu damit. muncul Also di für jemanden kepala wie saya mich ist karena es doch itu besser, seharusnya Dolmetscher zu sein, terjadi als sampai Übersetzer saat zu sein. ini. Aber das Saya hängt auch im Großen, karena saya ja, adalah sesuatu yang es lebih hängt baik auch wirklich spontan davon seperti ab, untuk menafsirkan. was für Jadi eine jika Persönlichkeit tidak tahu man hat. Ist sesuatu man mehr maka der Anda kurang ruhigere beruntung telah. Typ, Anda der harus sich Zeit mempersiapkan zum dengan Nachdenken sangat lässt hati-hati. und kein Problem damit Tapi hat, setelah malam lange berakhir maka nachzudenken tidak ada jalan und der untuk kembali gründlich sehingga zur Sache Anda geht und bisa der tidak ada ist lagi man yang so, perlu dann ist vielleicht ditingkatkan. Jadi ya Übersetzen tapi doch besser. di Ist man jemand, kepala der so ein dan juga bisschen dari milikmu hurtig bisa dibilang oder dari 1 ja, tahun Impulsiver ist ein sadarlah bisschen dan vielleicht, kamu ja. ja, jadi jangan genau, repot-repot dann lagi. ist es vielleicht, Jadi untuk denke ich, nicht orang unbedingt, seperti aber saya wahrscheinlich itu menjadi Dolmetschen juru besser. Ja. bahasa Okay, yang sehr lebih interessant. baik daripada menjadi Also penerjemah. ich habe Tetapi eigentlich so viele juga Fragen. Ich hangat beginne halt mal bei der ersten, die mir harus jetzt gerade eingefallen ist in dem Moment. Und besar zwar, di dalamnya welche Strategie gibt tergantung es denn, wenn einem benar-benar das Wort itu nicht di einfällt? antaranya memiliki kepribadian. Di Ja, das tahun ist ketika dann, ja, seseorang warum fällt dir memiliki das Wort nicht auf? penerjemah Das ist ja dimulai der tapi Grund. saya tidak di Du musst, tahun um dir zu ketika sagen, was man saya macht, dann muss man tinggal muss das nicht dann tinggal man muss man zunächst einmal di Spanyol tetapi di konten analysieren, sebagai dari warum siswa einem Erasmus das Wort telah nicht terbuka einfällt. padanya Also dan mereka ist harus es ein mengelola normales ini Wort, di das sana dir sekolah. einfach Apakah in dem Anda juga Moment memiliki kursus juru nicht bahasa? einfällt, Telah dan karena weil, ja, weil du kami nicht sedang über mengunduh dieses beberapa Thema adegan karena regelmäßig saya sprichst. 10 foto Da 10 kommen mir siswa ein mati blöder dari Tja, Spanyol, dari seluruh Spanyol es ke jalan-jalan könnte ein ke Kürbis Copenhagen sein, ja. dan sekitar Du sana yang redest kamu nicht jeden telah Tag über belajar alle selama möglichen setahun. Gemüsesorten, die Kami es gibt. seperti Aber itu manchmal sedikit beim kursus Arbeiten, Was mir ja, jetzt gerade auf yang Spanisch zum tidak Beispiel nicht ada einfällt, obwohl ich es kenne, das Wort. jadi sedikit genau, danke, disajikan das ist tapi Gelaufen. perfekt. dalam Das ist bahasa das beste Inggris Beispiel. sehingga Ja? kita Du semua kennst das Wort, menghalangi natürlich bisa kennst du das. berpartisipasi dan di Manchmal sana kannst saya du memiliki den kontak pertama Gegenstand saya oder untuk diese memiliki profesi Gemüsesorte ini sebelumnya dan förmlich vor itu deinen datang yang Augen lalu sehen, sangat aber dir rumit fällt das Wort sebelumnya nicht karena pria ein. penggemar Was machst du dann? menjelaskan Gut, dengan es ist berurut sehr dan einfach. In mungkin diesem nanti ada Fall yang persis jadi saya schaltest du das tahu Mikro mereka aus oder es mengerti gibt einen sudah berturut-turut Mute-Button. secara bersamaan Du juga. drückst auf Pertama diesen tidak ada Mute-Knopf. teknologi anak-anak Das heißt, yang alles, was du in saya dieser Zeit, inginkan in pasti dieser lebih Zeit banyak bertanya, sagst, tapi wird saya mohon nicht Anda vom apakah Mikrofon dia aufgenommen ada di und du sana dan fragst tidak links apa-apa. oder rechts Itu yang deinen pertama Kollegen, yang saya ja, wie tahu. sagt man das auf? Saya tidak tahu di Und Spanyol der dan wird saya tidak wahrscheinlich tahu mit bagaimana dir mitgehört masukannya ke haben, dalam was der Redner gesagt hat. universitas Und asal yang wenn du mengajarkan. nicht Apakah dabei itu bist sama zu seperti di dolmetschen, dann Copenhagen fallen atau dir solche tidak? Wörter Saya normalerweise viel memiliki leichter seperti ein. Also pada dein semua Kollege orang sagt es dir. jatuh Calabaza, takut okay, passt, bahwa ja. saya Und akan dann, kembali di Spanyol, ja, kemudian nimmst memiliki du deinen masalah Finger karena saya tidak vom suka hal yang sama Knopf belajar seperti Swiss, weg tapi und dann sagst entah du Calabaza. Ist kein bagaimana Problem. mereka Das ist memutuskan der dengan einfache. baik Und adalah ist es tidak apa-apa einfacher, jika Anda memiliki in di die konteks Muttersprache zu pelajari. dolmetschen Lalu und dass dann, apa yang dass dann kamu einem die lakukan Wörter schneller terus einfallen? Oder membayar ist es dengan eigentlich nur ein Mythos, Simon dass yang es einfacher kemudian ist? Weil ich habe auch memiliki, mal saya das tidak Gegenteilige gehört, dass es tahu. eigentlich Terakhir einfacher ist, in die keempat saya Amtssprache zu dolmetschen, weil das tertarik Vokabular kembali, viel kleiner mereka ist. tidak terlihat. Namun saya Nee. memiliki Also penerjemah, beides saya kann richtig itu sein. tidak Also wenn du semuanya ein dengan ganz studi hohes Niveau yang in einer studi hanya Fremdsprache dibuat hast, mereka. Garisnya dann ist tidak es wahrscheinlich mati genauso Spanyol, schwierig. campur Aber bei Spanyol, jemandem bahasa daerah yang wie mir, diakui der secara eigentlich resmi, nur dan in kami akan spanischsprachigen Ländern mengajar gewohnt hat, harus berhenti also pada außer studi saya. Saya meinen 9 Jahren in berkomitmen Wien, aber untuk auch itu damals habe ich memutuskan fast ausschließlich nur mengunduh Spanisch karena saya tahu bei der Arbeit bahasa Spanyol und viel tidak Englisch auch pernah bei der Arbeit tidak pernah gesprochen. bisa begitu menarik. Es Adalah ist auf milik jeden saya Fall bahasa ibu tunduk unheimlich pada leichter in deiner penutur Muttersprache asli orang tua. Saya zu semua dolmetschen. kecuali Und mungkin ich kann mich aku. erinnern, Saya gerade als harus ich am memiliki Anfang kebohongan berkonsentrasi meines maka saya bisa Berufslebens war, mendapatkan habe uang so saya viele Dinge, meningkatkan dan die ich
Ich
Das ist ja komisch. So Sekitar viele Dinge, die Spanyol ich noch akan nie selalu pada in einer kecepatan yang Fremdsprache sama. gehört hatte, ja. Sama pula Sei es lebih auf Deutsch, ditingkatkan aber vor sehingga allem auf sering Englisch, digunakan wo kritis man dari glaubt, man kann pemain so viel atau Englisch und tja, Alstom man erlebt dann, wenn katakan man yang zu, mana zu jadi arbeiten saya anfängt, akan wie wenig man, terkadang man memberi eigentlich tim kennt, Anda ja, harus die hasil Sprache. Ja. setiap Pusat tempat Und saya da habe ich tinggal. Sachen gehört Tinggal kecil und, pertemuan atau und terutama di irgendwie habe sosial ich sie gerak verstanden, sudah irgendwie, weil ada sie im sudah ada Kontext orang dari waktu ke waktu zusammengepasst datang haben. dan Und dann karena hatte ich in penyelenggaraan in tahun meinem Kopf ini eine kita berada gute di bawah Übersetzung beberapa dafür. penerjemah Und ke oft, Brussel bekerja nachdem ich secara fertig genetik mit der kemudian Arbeit war, menawarkan musste ich pembaca einsehen, dass ich eigentlich diese menawarkan pembaca Lösung, die ich kepada gefunden hatte, die orang-orang. mein Kadang-kadang Gehirn gefunden hatte, kita in the melihat heat of a kebohongan moment, untuk diese dapat Lösung, das war mengekspresikannya dan ein Wort oder entah das war ein bagaimana Satz, benar-benar das ich harus zum letzten Mal ditambahkan dalam 15 bahasa Jahre Spanyol. früher Beberapa dari mereka gehört, kebanyakan ausgesprochen oder geschrieben hatte, dari mereka wo ich noch baiknya jika tidak lebih ja, baik bukan dia weiß ich nicht, tapi an der biarkan Schule war. beberapa datang dari Also desa kecil all dan das ist mereka in deinem Gehirn mungkin dort irgendwie lebih mudah begraben, jurnalisnya di vergraben, sekitar und das dan kann immer maaf yang ans mana Licht bahasa dengan dalam bahasa kommen, wenn juru du es bahasa brauchst, studi. aber nur wenn es Saya schon einmal menafsirkan in eksklusif deinem dalam bahasa Gehirn Spanyol oder in cukup deinem berbicara linguistischen dari Bewusstsein hidangan war. sosial Kristen yang Wenn sudah es mengatakan dari wenn du mir bahasa sagst, Inggris ich muss dan etwas Mark in eine orang Jerman Fremdsprache dari Prancis, saya menyerahkan itu kepada dolmetschen, also dann ist es schwierig, Rumania weil yang viele von tidak diesen sering Dingen hast du terjadi dan niemals siapa in der yang Fremdsprache gehört, membiarkan aber die saya hast du ganz memerankan bestimmt cerita in untuk deiner Muttersprache mengakhiri gehört, lalu vor allem wenn es auch menceritakan deine di Kultursprache ini ist. matahari Ja? keempat Die dan Sprache, in terakhir der du di tahun studi Geschichte, saya entah bagaimana Mathematik, respon Geografie, dengan all diese kegiatan Dinge ini jadi saya gelernt untuk hast, dipahami dan das pada ist saat yang unheimlich wichtig. Also sama wenn du adalah in untuk eine memberitahu andere orang Sprache lain dia tidak dolmetschen möchtest, mengetahui dan dann hanya musst du so melaluinya machen. kegiatan di Ich habe mir Noktemi eine bisa Zeit lang, saya pikir baik-baik. Zeit lang überlegt, Saya als ich noch in Wien war, ob ingin es lakukan sich vielleicht itu, lohnen würde, jadi eine saya Retour ins mendapatkan Deutsche 3 yang zu pertama haben. Ja, tahun das heißt, dass studi ich saya aus dem sudah banyak Spanischen memiliki ins Deutsche kesempatan auch untuk dolmetschen konnte. memahami Aber dann itu tertulis letztendlich terjemahan war apa meine untuk saya Antwort, die jadi Antwort auf diese Frage, sangat nein. sulit. Also ich Saya werde, merasa sangat pass auf, kesepian karena ich glaube, ich werde Anda erst harus Ungarisch dazu sendirian lernen, dengan als dass ich buku Deutsch yang saya als miliki B-Sprache situs web dan gelap tidak harus sendiri also dengan in tas eine B-Sprache menghadapi. umwandeln Anda kann. mungkin Wieso? bisa Weil direkan ich bertanya, war mir tetapi dessen saya bewusst, memiliki dass ich dann aktivitas wirklich di mana all diese Anda Dinge von semua der berdiri Geschichte, sendiri wie die dan itu Könige cukup sulit heißen, dan sekitar wie die Kriege mengikuti heißen, saya all dalam diese arti Dinge apa. Jadi saya musst du ingin saya mindestens punya einmal di gehört membuat haben. Ja, und terjemahan so selama studi. Saya Ja? so habe sudah ich, sagen wir mal, berpikir rudimentär selama habe ich es auf berhari-hari bagaimana Chinesisch. saya harus Also di natürlich ekspresi nicht, ini aber yang das ist genau terbaik die Strategie, die ich idiomatik gefahren bin. Ich diterjemahkan habe dan mir kemudian maka alles saya memiliki angeschaut, von terjemahan. wie Saya repariert man diberikan ein profesor Wasserrohr, dan kemudian bis wie 3 heißt atau der Kaiser, 4 hari bis kemudian saat wie heißen aku die saat biologischen, saya tertidur chemischen tiba-tiba bangun Stoffe. dan punya Ja, genau tempat so. saya Aber memiliki pemain was yang noch tepat mal, dan sejak ich möchte noch mal terlambat. die eine Frage. Saya punya Wie benar-benar übt man frustasi dan Simultandolmetschen? itu Wie baut bukan man das sekali auf? Wie tapi kann man da lebih irgendwie apa yang sich terjadi. hochhandeln? Saya pikir saya Okay, tidak bisa zunächst einmal memulai musst du wissen, seperti dass itu man lakukan di mana saya jedenfalls terus-menerus bei den frustasi meisten karena saya Unis, lebih wo baik man pemikiran Dolmetschen, atau das solusi Dolmetschen yang unterrichtet und hanya so, di fängt setelah man fakta itu immer muncul di beim kepala saya karena Konsekutivdolmetschen itu an seharusnya und nie terjadi beim sampai Simultan. saat ini. Saya Warum? Weil man davon karena ausgeht, saya und das stimmt schon, adalah sesuatu yang obwohl lebih baik meine spontan ersten seperti Erfahrungen untuk mit menafsirkan. Jadi jika Konsekutivdolmetschen, tidak die waren tahu ein bisschen komisch, sesuatu weil, wie maka gesagt, Anda ich kurang nicht in Spanien war. beruntung telah. Aber es stimmt, Anda dass harus es mempersiapkan dengan die sangat Basis hati-hati. Tapi darstellt. Also setelah wenn du malam keine berakhir gute maka Basis tidak bei der ada jalan untuk kembali Konsekutive hast, sehingga dann ist es sehr Anda schwierig, bisa tidak ada lagi yang eine perlu gute ditingkatkan. simultane Jadi ya tapi Dolmetschung di kepala dan aufzubauen. juga Weil dari milikmu. was Bisa dir dibilang dari das 1 tahun sadarlah Konsekutivdolmetschen dan kamu jadi bringt, jangan ist, repot-repot dass es dir lagi. hilft, Jadi untuk orang das, was seperti du saya hörst, itu nicht menjadi juru als bahasa eine yang Reihe lebih baik daripada menjadi penerjemah, von tetapi Wörtern juga oder von hangat Ausdrücken, die nicht im harus Zusammenhang stehen, sondern besar di als dalamnya, irgendwie als tergantung ein benar-benar gesprochenes, itu di antaranya memiliki als einen gesprochenen kepribadian. Text zu betrachten. Also wenn du bei Konsekutive anfängst, dann hast du, wenn du mit Simultan anfängst, schon diese Fertigkeit, dass du das, was du hörst, als Ganzheit
betrachtest und dass du, okay, natürlich in Satu kleineren Teilen memiliki lebih ruwet itu tipe yang lebih tenang, aufnimmst yang und dann meluangkan waktu verarbeitest untuk und dann es berpikir, deinem dan Kunden tidak ada masalah dengan in itu, die harus jeweilige Sprache weitergibst. berpikir panjang, Aber dan wenn du cahaya nicht langsung ke wenn du nicht mit intinya, dan konsekutiv dia angefangen seperti bist, itu, dann maka besteht mungkin die Gefahr, terjemahannya adalah dass du yang anfängst, lebih baik, einfach mungkin jika Wort saya für tidak Wort pasti, tapi zu mungkin übersetzen. di orang lebih baik, Und das ist menarik. natürlich Jadi saya das Ergebnis punya ist natürlich banyak katastrophal. pertanyaan. Also das Saya akan versteht kein mulai Mensch. hari Und du glaubst ini. vielleicht, dass du es verstanden bist, Hari ini pada wirklich awalnya verstanden saya hast, sekarang aber di mana dein strategi Kunde apakah oder ada jika dein seorang Zuhörer tidak hat sicher memiliki nicht kata davon verstanden. terjadi. Und jetzt, wenn du keine weiteren Fragen hast, Ya, kalau hast du, begitu, aber kenapa ich komme kata zurück jatuh zu diesem itulah alasan Punkt. kami harus Man bertanya muss mit kepada Anda konsekutiv untuk anfangen und man mengatakan muss apa mit yang harus konsekutiv dilakukan eigentlich ketika Anda in der berada di sana. eigenen Muttersprache Kamu anfangen. harus Also das Erste, was man macht, ist, menganalisis dass man kriegt einen mengapa Absatz, kata tidak ich sage einen Absatz, weil terlintas okay, dalam da pikiran. versteht man Apakah sich. itu Einen kata biasa Absatz oder zwei Sätze binatang oder einen Satz hanya pada saat vorgelesen itu, und bukan hanya karena Anda tidak memiliki Ja, topik oder sagen wir ini, einfach, Anda berbicara man secara bekommt teratur. Inhaltseinheiten. Ich Kami mache das immer so. masuk Also man bekommt Inhaltseinheiten und das muss man dann irgendwie... mengundurkan diri. Ja. Tidak vorgelesen und setiap dann musst du hari es in der eigenen memungkinkan Sprache jenis sayur ohne Notizen adalah zu machen. Ja. statik, tapi terkadang di Wieder tempat kerja wieder apa yang kamu in lakukan, dieselbe Sprache. terutama Man fängt bukan mit der eigenen contoh. Sprache an. Spanyol Also terjadi stell dir vor, pada wenn du es jetzt lernen würdest, dann tahun würde ich dir einfach ini zwei Sätze auf dengan Deutsch tepat vorlesen und diterima du würdest mir sudah unmittelbar danach berlari. Contoh terbaik yang Anda diese tahu, zwei kata Sätze auf tentu Deutsch saja Anda möglichst pergi, genau Anda wiederholen. melakukan itu, objek Dann atau gibt es ini eine andere jenis Übung, sayur, die besteht sayuran darin, dass du secara mir, harfiah di depan mata. wenn du schon Anda fähig bist, memiliki, wenn du schon diese Fertigkeit tapi erreicht hast, kamu dann jatuh. werde ich dich darum bitten, dass du mir den gleichen Sinn, aber mit anderen Worten Sangat sederhana. wiedergibst. Ja, Dalam hal ini wiedergibst, sepertinya genau. Anda mikro Und das ist atau auch sehr wichtig, itu weil memberikan du musst ja Newton beim yang Anda Dolmetschen dorong musst du keluar sedikit sehr setelah oft, dengan klub also da yang wird berarti etwas 100 Sachen segalanya. wieder, 100 Bagi Mal Anda wiederholt kali ini und du kannst dikatakan es nicht mehr. saat ini Es geht direkam ja aus oleh den Ohren mikrofon dan hinaus und Anda du, bertanya ke jetzt, kiri dieses Mal atau werde ke ich das kanan anders sagen. rekan Du musst yang auch saya diese katakan, Fertigkeit dan dia besitzen, mungkin die Sachen akan schnell bersamamu telah umzuformulieren. mendengarkan apa pembicaraan Und das macht mengatakan man auch, sekitar was jika macht man Anda dann tidak noch? Ja, dann fängt man mit sampai kleinen tafsiran, Sätzen maka kamu jatuh in seperti itu. Biasanya einer der mengajarnya Fremdsprachen, lebih die mudah. man Jadi aus kolegen denen Anda man mengatakan dolmetschen berada di möchte. Kanada hilang Und so dan baut man nach kemudian und Anda nach, membaca ja, teks tapi die Länge tapi oder die lepaskan Dauer oder jari da dari muss man tombol dan mit kemudian konsekutief Anda anfangen und mengatakan man macht auch ein semuanya bisschen Shadowing. tidak Ich weiß nicht, masalah, ob du dan davon itu Kenn ich gehört sehr lebih gut. mudah Kenn bagi ich mereka sehr gut, untuk ja, ja. menafsirkan Genau, Shadowing bahasa ibu, ist eine dan Sache, die itu man auch adalah beim Erlernen von air Fremdsprachen datang lebih cepat oft atau itu sebenarnya hanya ja, mitos also jetzt bahwa itu habe ich zum lebih Beispiel mudah in letzter karena Zeit gehört, ich sollte das für saya mein juga Chinesisch punya machen, das yang würde mein merupakan Chinesisch kebalikan ja, dari vielleicht yang verbessern, didengar, das kann sein. yaitu Das habe ich sebenarnya aber noch nicht sederhana. versucht. Seni Aber olahraga jedenfalls, penerjemah, wenn du karena itu als lebih Dolmetscher kecil untuk trainiert saat wirst, ini, dann keduanya kriegst du diese tetap Übung penting. auch, Jadi dass jika du Anda einfach, memiliki level yang aber sangat-sangat das ist tinggi eher dalam für bahasa simultan, asing, ja. Also maka für Anda konsekutiv brauchst du memiliki das nicht, weil für itu konsekutiv mungkin ist es sama sowieso immer sulitnya, nach tapi dem Redner dengan seorang yang deinen Beitrag leisten, nicht sebenarnya gleichzeitig. Also hanya erst di das ist negara-negara berbahasa später Spanyol. ein Ist es bisschen wichtiger. weniger Menang jadi stressig oder ist es eigentlich milikku, genauso kecuali stressig? milikku Oder laba schwierig? tahun Konsekutiv. baru, Es tetapi ist weniger tahun baru, stressig, tetapi weil juga saat ini saya berbicara hampir secara irgendwie eksklusif dalam bahasa Herr Spanyol, der Sache bist. In bekerja dem dan Sinne, dass banyak du bahasa hörst Inggris den juga ganzen, diucapkan di tempat kerja ini. sagen wir mal, Pasti ngeri lebih mudah also dalam bahasa ibu. Saya juga bei einer menafsirkan Prüfung, bei einer dan saya Dolmetscherprüfung, mengingat wenn man tetap als ketika saya berada di Dolmetscher awal, arbeiten saya möchte, dapat melakukan da banyak gibt es hal dalam viele kehidupan profesional. Organisationen, Saya lucu banget. die wollen einen Hal-hal Test machen, belum eine Prüfung. Und bei dieser Prüfung pernah saya musst lihat du di eine mendengar konsekutiv bahasa asing. Verdolmetschen Jadi itu machen Jerman, und die tetapi terutama Rede, dalam bahasa die Rede in Inggris, der di mana Anda Originalsprache, die dauert pikir Anda circa bisa 6 melakukan Minuten. 6 Minuten begitu banyak ist pekerjaan, sebenarnya eine terkadang verdammt lange dalam Zeit. ketika Du Anda musst mulai natürlich bekerja, Notizen betapa machen, sedikitnya satu orang und danach benar-benar musst du es tahu wiedergeben. karena Aber bahasa warum sage yang ich, dass es kemudian saya mendengar auf hal-hal einer dan dieser dia Hinsicht doch leichter akan ist, weil du mengerti, dan nach diesen sudah 6 karena Minuten mereka hast du cocok ein bersama dalam ganz konteks gutes memiliki, Verständnis dan dafür, kemudian was kepalaku der masuk Redner da sagen wollte. Also wenn du dilemparkan untuk beim dan ersten sering oder beim setelah zweiten saya Satz harus ein menyelesaikan Wort nicht pekerjaan, verstanden hast, saya harus dann mengakui bahwa ist saya es sebenarnya fast solusi sicher, dass ini du saya am temukan. Ende Suamiku telah der menemukan 6 Minuten otaknya miliki di doch pagi sehr gut hari. Bescheid weißt,
dan was ingin die menyelesaikannya Meinung war. dalam Also sebuah du hast es kata, vielleicht aus dem atau Kontext itu eruiert adalah oder du sebuah hast es kalimat einfach, bahwa saya du hast berusia einfach 15 bemerkt, ah ja, tahun das Wort kannte ich, untuk aber ich terakhir habe es beim kalinya ersten Mal terdengar nicht lebih awal atau wiedererkannt. Also es gibt with viele track of Gründe, diucapkan warum atau bei einer ditulis di Konsekutive du mana saya wirklich, masih tidak ja, tahu du di sekolah. kannst Jadi diese semua Rede itu zu deiner adalah eigenen di Rede otak, machen ada und du semacam kannst sie dann terkubur weitergeben, als ob du di selber sekitar itu. Di bawah video ja, tanyakan, maka vorgetragen Anda hättest. bisa Ja? tahu Ja. apa semuanya dibahas, Und menyerah. das macht es Saya leichter. akan Das macht es melakukan leichter. itu di bawah Das video macht es auch tanyakan, leichter, die maka Anda Tatsache, bisa dass tahu man apa bei semuanya einer dibahas. Konsekutive Dalam von dir video nicht Anda verlangt, dapat dass sie tahu so lange pertanyaan ist apa yang wie saya die ajukan. Saya Originalrede. berharap Der Anda banyak Originalbeitrag bersenang-senang dengan ja, mag videonya. 6 Jangan Minuten lang ragu gedauert untuk haben, aber bei menghubungkannya. dir verlangt man, Itu aktif. dass Semua orang alle Jerman yang wichtige tertarik dengan Inhalte topik dabei ini sind, aber mungkin tertarik man dengan verlangt video auch ini, von dir, man melihat banyak erhofft sich, cinta dan dass du sekarang nicht 6 Minuten bersenang-senang lang dengan reden möchtest video oder seperti wirst, ini, melayani sondern dass video. du ein bisschen, Halo, iya, vielleicht saya zwischen sangat senang. 4 Saya und memiliki, 5 Minuten saya juga vielleicht memiliki reden wirst. Also du yang wirst sangat auf jeden tertarik Fall untuk menafsirkan einiges untuk pameran weglassen tertarik dan hebat. und das Hari ist ini normal mereka und das juga ist sogar memiliki erwünscht. ahli untuk Weil ini. stell dir vor, Benar-benar, du wirst bei saya einer akan Pressekonferenz selama und du lebih dari hörst 20 tahun ini jemanden, cukup panjang. ja, Jadi yang der, pertama hal yang weiß ich saya nicht. Okay. karena pertanyaan, Na, tapi Chinesisch masih ingin ist mulai kompliziert, dari weil awal. Chinesisch Bagaimana ist Anda mendapatkan ja, pekerjaan Es itu ist zu anders. secara acak? Ja. Jadi ist so saya anders und außerdem, also akan manchmal mencobanya ist untuk es viel pertama kompakter, ja, du kalinya. musst es Ja, ja. Hubungan entpacken militer Ja. und das dalam heißt, das wird laporan länger saya dauern, juga ja. Das datang ist dann Normalerweise untuk viel länger, ja. menafsirkan itu Ja. saja, Ja, bahwa saya aber berusia 14 beim tahun Englischen dan zum Beispiel oder kemudian beim saya Deutschen, lahir di also Spanisch Penzule ist dan meistens saya immer länger sudah bersama auch, selama aber nicht setahun. so viel länger. Good Institute belajar Ja, bahasa es ist Jerman nicht pada so usia schwer 14 tahun. Saya unter mulai dieser Schwelle von, sagen wir 15 mal, 5 meteran Minuten oder 6 berhenti dan Minuten zu saya sein. Also melakukannya. sagen wir Kemudian mal seorang 20% weniger profesor als die atau Originalsprache. guru kimia mengatakan, Das ist dan saya machbar berkata, ya terakhir tahun und saya das heißt, belajar das erlaubt bahasa dir, Jerman seperti itu, einiges tapi ya levelnya wegzulassen, cukup cantik ohne buruk, dass dan saya deine ingin Prestation tingkatkan, irgendwie dan dia an bilang Qualität kamu verliert. punya yang terbaik Das yang ist, dapat kamu lakukan aber untuk menaikkan levelmu wir di Dolmetscher Jerman Radio empfinden Deutsche Welle. Konsekutive als Harus schwieriger, weil wir ditingkatkan, harus meistens, ditingkatkan, jadi nachdem Anda wir bisa zu arbeiten mendengarnya anfangen, di Venzul, bahwa gar dengan nie baik mehr adalah menangkap radio konsekutiv gelombang machen pendek. Anda Ja, dapat es ist so selten einfach schon mendengarnya saat geworden. itu, dan Genau, kemudian es ist wirklich selten. Also bei apa mir würde ich, also Anda coba weil, menirukan dalam gerade bahasa deswegen, Spanyol apa yang weil dia ich ins katakan. Spanische und nur ins Jerman saya Spanische punya itu dolmetsche. dengan Ich mache nur Rusia konsekutiv mencoba itu berfungsi dengan Verdolmetschungen, wenn ich in baik, Spanien membuat bin. saya Also ich bin bilang in Spanien 40 und ich tidak arbeite für begitu Leute, mudah, die, tapi sagen wir saya mal, mencoba aus dan saya Dänemark mendapatkannya, kommen mencoba menghindari und, bencana yang satu und ini. sie wollen Tentu saja ja, itu lieber Dänisch reden tidak und berhasil. da ist Itu adalah irgendein pertama Journalist begitu hubungan oder da profesi sind ini, jadi einfach itu benar tidak masuk spanische akal ketika Vertreter und die sebagai wollen saran verstehen, was apa der yang Däne memberikan gesagt hat saya, tapi tentu und saja es gibt itu membantu keine saya sama keine sekali tidak Kopfhörer, kein maju dalam Mikrofon, satu dann muss ich bahasa, halt bahwa ja, Anda mit hanya meinem mencoba Notizblock sesuatu yang cantik. herumlaufen und dann Orang-orang yang schreibe ich mir sangat das auf hebat und sehingga dann itu erzähle ich es weiter. bahkan Aber mungkin tidak aber karena das Anda passiert membutuhkan yang immer weniger, jauh weil lebih es tinggi, jetzt so telah viele mencapai level sebelumnya, maka kami schnurlose membuat 20 tahun lompat yang Mikrofonsysteme und so weiter. Also kemudian die saya letzten adalah dia Male, dass di ich Uni sowas machen musste, dann benar-benar hatte ich, mengatakan ja, itu hatte ich secara mein tradisional Notizblock nur terjadi. dabei, Saya memiliki falls di es irgendwas Spanyol sedang vorkommt, aber eigentlich mempelajari hatten wir dua. alle Yang so pertama diese tahun yang mobile memiliki Mikrofone seseorang und dengan wir haben eigentlich menafsirkan das Mikrofon itu gesprochen, als padanya, dan ob mereka wir harus simultan mengelola machen ini würden. di Also di sana interessant. im Sinne sekolah. ihres, Apakah Anda es juga wird memiliki immer kursus weniger, juru aber das wird bahasa? immer ein Teil Telah, dan karena kami von der sedang Ausbildung duduk sein. beberapa Zumindest ja, adegan das Gerade kann karena sagen. deswegen, weil es ist saya wichtig memfoto 10 siswa für mati die Technik, für das Erlernen dari von der Spanyol, Technik, dari auch für seluruh Spanyol simultan ke sehr jalan-jalan ke nützlich ist. Konpage dan sekitar Ob sana es yang kamu natürlich, telah wenn ich belajar selama 2 setahun. Kami aktive seperti itu Sprachen sedikit hätte, dann würde ich kursus viel öfter khusus yang tidak ada konsekutiv gebrauchen, weil jadi ja, sedikit dann erwartet man disajikan, von tapi dir, dalam bahasa dass du Inggris, sehingga kita semua aus dem menghalangi Englischen bisa ins Spanische und berpartisipasi, aus dan dem di sana Spanischen saya ins memiliki Englische und kontak pertama dann braucht saya man nur untuk einen memiliki Dolmetscher, profesi nämlich ini dich sebelumnya, dan und itu nicht datang yang 2, lalu. also einen Englischen, einen Sangat rumit Spanischen und sebelumnya karena deswegen pria penggemar bist du oft menjelaskan in dengan einer Situation, wo berurutan. du halt Mungkin nanti ada yang ja, ins persis, eine, dann jadi ins saya tahu andere, dann mereka zurück ins eine, mengerti dann sudah und berturut-turut das ist oft so secara eine Situation, bersamaan wo juga, man von terutama dir tidak erwartet, ada dass du doch teknologi konsekutiv anak-anak yang arbeitest. Ja. saya Okay. Ich habe inginkan. eine sehr
pasti noch eine lebih Frage banyak zur bertanya, Notizentechnik, tapi weil das saya ist immer so mohon ein Anda, Thema, apakah wenn man hadiah gerade ada so di das sana übt und dan so tidak weiter. apa-apa? Ich habe Itu yang immer so gehört, ja, pertama also die yang Dolmetscher saya haben immer tahu. ihre eigene Saya tidak tahu di Notiztechnik und das Spanyol musst du dan dich saya selber tidak irgendwie tahu bagaimana masukkannya
aneignen, dalam quasi welches Symbol man haben universitas will. asal yang Und mengajarkan wie apakah itu sind so sama die seperti di Schritte Kopage atau bis dorthin? tidak. Saya Wie memiliki lernt man das denn als seperti professioneller pada Dolmetscher semua quasi? orang Ja, genau. jatuh Genau, takut da bahwa ist saya akan kembali di Spanyol, kemudian Erfahrung memiliki masalah ein karena bisschen saya tidak anders suka hal yang als die sama von meinen belajar Kollegen, seperti sis, tapi aber entah in der bagaimana Zwischenzeit mereka habe ich memutuskan dengan baik irgendwie adalah tidak apa-apa jika gelernt, Anda was meine memiliki Kollegen gemacht e-config haben, wie sie pelajari, das lalu erlernt haben. apa yang Und kamu jetzt lakukan kann ich terus dir membayar irgendwie dengan erzählen, wie es geht. Simon Also yang man kemudian fängt so an, dass memiliki. man Saya gar tidak keine Notizen tahu terakhir macht. keempat Also saya dass man einfach tertarik kembali, versucht, mereka tidak terlihat. vom Namun saya Gedächtnis memiliki her penerjemah, saya itu tidak wiederzugeben, was man semuanya dengan gehört hat. Ich habe studi auch gehört, Dann yang ich hab gehört, studi das ist hanya der dibuat wichtigere Teil. mereka. Auf jeden Garisnya Fall der tidak wichtigere Teil, dass man mengerti sich das Spanyol, merkt und campuran dass man nicht davon Spanyol, abhängig bahasa sein daerah soll, yang das diakui secara aufzuschreiben, sondern resmi, es ist dan nur kami Unterricht. akan Ja. mengajar auf harus jeden Fall. berhati pada studi saya. Okay, dann wird die Saya Sache berkomitmen länger untuk und itu memutuskan komplizierter und dann ist mengunduh es karena irgendwie, ja, saya tahu nötig, dass bahasa man Spanyol etwas dazu tidak schreibt, ja. pernah bisa Aber begitu was, menarik, und das ist adalah wichtig, man milik sagt saya ja, du bahasa kannst ibu tunduk pada tausende penutur asli Symbole orang tua haben, so saya viele semua wie kecuali chinesische mungkin aku. Schriftzeichen gibt. Saya harus memiliki Aber kebohongan du berkonsentrasi, maka saya sollst bisa nicht mendapatkan vergessen, also uang ich saya mag diese meningkatkan dan Lehrsätze, ja. Was du sekitar Spanyol akan schreibst auf dem selalu pada Papier, kecepatan yang das sama. ist nicht in deinem Gedächtnis. Du Sama musst pula lebih das ditingkatkan Papier, sehingga sering auf das Papier digunakan schauen, kritis dir dari das, pemain atau dich daran zu Alstom, erinnern. katakan Also yang versuch mana, jadi lieber, saya akan dir das so zu terkadang merken, memberi dass es in tim deinem Kopf Anda hasil ist und setiap steht und fungsi bleibt, tempat bis saya du tinggal. es in deine Tinggal ja, kecil pertemuan Ausgangssprache atau oder weiß nicht, terutama di sosial Outputsprache gerak wiedergibst sudah und sudah schreib nur ada die orang Sachen, von dari denen du waktu ke Bescheid waktu weißt, datang, dass du dan nicht karena im penyelenggaraan Kopf tahun behalten wirst, weil sie ini einfach kita zu berada neu di oder bawah zu beberapa kompliziert oder zu penerjemah komisch berusaha oder zu bekerja secara genetik, erstaunlich oder kemudian was weiß ich. menawarkan Also man pembaca bringt dir dazu, man bringt dir kepada bei, orang-orang. Kadang-kadang nur kita das zu melihat notieren, kebohongan untuk was du dapat sonst nicht, mengekspresikannya, dan entah nicht bagaimana im Kopf benar-benar harus gehalten hättest. ditambahkan dalam Weil bahasa sonst Spanyol. auch Beberapa die dari Gefahr mereka besteht, kebanyakan dass du Sachen schreibst, kebanyakan dari mereka die du ja baiknya eigentlich jika nicht tidak gebraucht lebih hast. baik Aber weil du sie bukan geschrieben dia, hast, tapi biarkan beberapa datang dari desa kecil, neigst du dazu, dan mereka diesen Dingen mungkin eine zu große lebih mudah Bedeutung jurnalisnya di sekitar, zuzuordnen. dan Und du machst dann maaf, yang vielleicht, mana bahasa dengan dalam wie kann bahasa ich dir das juru bahasa erklären? studi. Saya Angenommen, menafsirkan eksklusif dalam es wird bahasa über Wien Spanyol cukup geredet, ja? berbicara Und es dari wird in hidangan sosial Stephansdom Kristi yang geredet, sudah ja? mengatakan dari Und ich bahasa habe den Inggris, Stephansdom dan 100.000 Mark, Mal gesehen. Und ich orang weiß, Jerman okay, wo dari ist in Wien Prancis, ist saya so, menyerahkan wie itu zentral kepada es in Wien ist, ja? Rumania yang Eigentlich tidak sering bräuchte ich terjadi, gar dan nicht zu schreiben siapa yang Stephansdom, aber membiarkan saya also wenn man sagt, memerankan ja, und dann cerita haben untuk wir mengakhiri eine lalu wichtige menceritakan Kirche im ini Zentrum matahari Wiens, die keempat, wichtigste dan Kirche terakhir gesehen. di Also tahun studi saya entah ich kann nur bagaimana schreiben, respon weiß ich dengan nicht, kegiatan ja, ini. Jadi saya Stephansdom untuk oder Steff, dipahami, was dan weiß ich. pada saat yang Und dann werde ich mich daran sama erinnern. adalah Wenn untuk ich aber memberitahu orang schreibe, lain, dia tidak wichtigste Kirche, mengetahui dan Stephansdom, ich hanya schreibe das alles, melaluinya ja, oder ich habe kegiatan Symbole für das dimaklumi alles, bisa. dann werde ich das Saya wissen und pikir denke, oh mein baik-baik, Gott, was ist im Stephansdom passiert? ingin Sind lakukan Sie in itu. den Stephansdom Jadi gegangen? saya War da mendapatkan eine 3 Feierlichkeit? yang pertama Was war da? tahun Oh, ich habe es studi, saya vergessen. sudah banyak Ich memiliki weiß nicht mehr, warum kesempatan habe ich untuk das so memahami wichtig irgendwie itu geschrieben? tertulis. Ich Terjemahan habe sicher was apa untuk verpasst. Oh mein saya Gott. jadi Und dann gerätst du in Panik. sangat Also sulit. das sind natürlich Saya Sachen, die merasa vor sangat allem den kesepian Anfängern karena ja, Anda passieren, harus nicht so sehr den erfahrenen sendirian dengan Dolmetschern. Aber buku yang saya miliki, es war nur situs vielleicht web ein dan blödes gelap, Beispiel, tidak dir harus sendiri dengan tes zu menghadapi. erklären, Anda wieso mungkin Dinge, die bisa man direkan schreibt, bertanya, eigentlich man soll tetapi so saya wenig schreiben memiliki wie möglich. aktivitas Ja. di mana Anda semua Manchmal untuk diri braucht sendiri, man dan itu cukup einiges zu sulit, dan schreiben, vor sekitar allem wenn man mengikuti das saya dalam Thema im arti apa. Vorhinein nicht Jadi saya ingin ausreichend saya kennt. punya di membuat Weil, terjemahan ja, selama weil man studi. keine Saya Gelegenheit gehabt hat, sich sudah berpikir vorzubereiten oder weil man selama einem berhari-hari nicht bagaimana richtig saya harus erzählt hat, worum es diekspresi geht. ini Da yang musst du terbaik viel schreiben, idiomatik weil sonst diterjemahkan, bist dan du ein bisschen kemudian verloren. maka saya Aber memiliki das ist terjemahan. mal wichtig. Saya Dann diberikan zu profesor, deiner dan anderen Frage. kemudian 3 atau Symbole. 4 Ja, hari ja und kemudian nein. saat Also aku ich kann mich saat saya erinnern, tertidur tiba-tiba die bangun dan Lehrerin punya in Dänemark, tempat die saya war eine memiliki ganz pemain lustige. yang tepat, Aber dan die hat sejak geraucht, terlambat die hat sehr saya viel punya geraucht. benar-benar frustasi, Und dan dann hat itu sie bukan uns erzählt, sekali, ja, tapi ja, ich habe zum Beispiel ein lebih Symbol
apa yang Symbol terjadi. für Saya pikir Sitzung, saya ja, tidak bisa für memulai Sitzung. seperti Und dann itu, hat sie lakukan di uns mana saya terus-menerus frustasi karena so, saya so ein Dings. lebih baik Das ist okay. Symbol für pemikiran atau Sitzen, ja. solusi yang Und hanya aha, di Sitzung setelah und wieso, fakta ja. itu Ja, muncul das di ist der runde kepala Tisch. saya. Karena itu seharusnya Die terjadi Sitzungsteilnehmer sampai saat sitzen ini. Saya und in der Mitte karena gibt es einen saya Aschenbecher, weil sie rauchen alle adalah und da muss sesuatu ein yang lebih Aschenbecher baik sein. spontan seperti Da muss untuk ein Aschenbecher menafsirkan. geben und das Jadi ist, jika und tidak eigentlich tahu ist es sesuatu, für mich maka immer Anda so in kurang Erinnerung geblieben, beruntung telah. das ist Sitzung für mich. Anda Ja? harus Das ist Sitzung. Und mempersiapkan dengan wenn es sangat Konferenz hati-hati. ist, da Tapi schreibe ich ein setelah C, malam in berakhir, Spanisch maka Conferencia, und tidak das ada ist dann jalan untuk dasselbe kembali Symbol und das geht sehingga ziemlich Anda schnell. bisa tidak ada lagi yang Zum perlu Beispiel für ditingkatkan. Jadi ya, tapi Vorsitzende, di für den kepala Vorsitzenden dan juga dari hat sie das milikmu hier gemacht. bisa Ja. dibilang Sie hat dari gemeint, 1 okay, tahun, das sadarlah ist dan kamu jadi jangan eine repot-repot vereinfachte lagi. Form eines Jadi Stuhls, untuk ja, eines orang Sessels, seperti saya itu und menjadi juru Chair, bahasa yang Chairperson, lebih baik Chairwoman, daripada Chair, menjadi das sagt man penerjemah, oft im Englischen. tetapi Und juga dann ist es für mich das ist das harus Symbol für den besar Vorsitzenden. bidangnya Und tergantung nachdem ich benar-benar aus itu di Kopenhagen antaranya memiliki zurückgekehrt kepribadian. war, habe ich meine Mitstudenten in Spanien befragt, ja, was habt ihr gelernt? Und sie haben mir Symbole gezeigt, die eigentlich ganz ähnlich waren. Also es gibt sagen wir, einen Grundsatz, Satu memiliki Symbole, lebih Ruel itu tipe yang lebih tenang, so, yang meluangkan ja, waktu untuk berpikir, dan weitergegeben tidak ada sind. masalah Aber dengan dann ist itu, es harus natürlich so, berpikir dann ist es natürlich so, panjang, dass wenn dan für dich, cahaya ja, langsung das ke weiß ich ja, intinya, wenn dan das für dia dich seperti keinen itu, Sinn maka ergibt mungkin als terjemahannya Vorsitzende, adalah weil du, keine yang Ahnung, weil lebih du baik. Mungkin einen jika saya tidak pasti, einen tapi Vorsitzenden mungkin nicht als di jemanden orang betrachtest, lebih der auf baik, einem Sessel menarik. sitzt, Jadi saya sondern punya als jemand, der banyak eigentlich pertanyaan. einen Saya Hut akan mulai trägt, ja, hari Okay. ini. auf dem Kopf. Dann ist Hari es besser, ini dass pada du halt, awalnya saya dass du sekarang sowas machst, ja. di mana Dann ist strategi dann apakah ada dann ganz jika persönlich seorang tidak Sombrero, memiliki das ist kata für dich terjadi. Vorsitzende. Das ist wirklich Ya, kalau egal. begitu, Ist es dann so, kenapa dass man Aber eigentlich, kata jatuh itulah alasan kami harus bertanya kepada ist es Anda dann so, untuk wenn man, mengatakan also dass apa yang man sich harus das innerhalb von, dilakukan ketika also Anda dann in berada di Hunderten sana. von Stunden Kamu oder harus Tausenden von Stunden aneignet, menganalisis welche mengapa Symbole man verwendet, oder also hört kata man dann einfach tidak ein Audio und dann muss man einfach terlintas dalam schauen, pikiran. wie man das Apakah notiert, itu und das macht man dann kata quasi biasa tausendmal. Ist es ungefähr so? Kann man binatang sich das so vorstellen? hanya pada saat itu? Nee, nicht Bukan wirklich. hanya karena Nee. Anda Nee, tidak du kannst memiliki topik ini, Anda ganz gute berbicara secara konsekutive teratur. Reden machen, Kami ohne masuk ein einziges Symbol zu haben. mengundurkan diri. Indem du dir, Tidak setiap hari ja, memungkinkan zum jenis sayur adalah Einfach statik, im Moment tapi etwas terkadang ausdenkst. di tempat also da habe kerja ich apa yang kamu Pres lakukan, und Punkt terutama geschrieben. Das heißt bukan Präsidente. Das contoh. ist wirklich Spanyol keine terjadi pada gute Art tahun und Weise, ini dengan einen tepat Vorsitz zu notieren. diterima Aber ich kann, sudah und ich berlari. muss ehrlich, Contoh terbaik ich yang muss gestehen, Anda dass tahu, am Anfang kata habe tentu ich saja einen sehr Anda schlechte pergi, Anda melakukan itu Technik objek gehabt atau für ini Notizen, jenis und ich habe sayuran fast alles secara so harfiah geschrieben. di Ja, depan mata. das Anda Problem ist, wenn du das memiliki, liest, dann ist es sehr tapi kompliziert, weil kamu jatuh, es kann Präsidente heißen, aber es kann, keine Ahnung, es kann so viele Dinge bedeuten. sederhana. Und Dalam das hal hilft dir ini nicht weiter. sepertinya Anda Das ist mikro vielleicht atau doch, itu memberikan Newton dann yang ist es Anda vielleicht besser, dorong dass keluar du einfach sedikit nicht, telah dengan klub auf yang deine berarti Notizen schaust segalanya. und Bagi Anda kali ini ausschließlich dikatakan saat sagst, saat ini was du noch direkam oleh im mikrofon Gehirn hast, dan Anda in dem bertanya Moment. ke kiri atau ke kanan Aber rekan yang saya katakan, dan dia mungkin akan bersamamu wie telah es für mich war, mendengarkan ist es apa du, pembicaraan nachdem mengatakan du sekitar. viele Jika Anda tidak sampai Reden tafsiran, maka kamu jatuh geübt hast, seperti itu. dann Biasanya gibt es mengajarnya für lebih dich mudah. Jadi gewisse kolega Wörter, Anda mengatakan bei denen du berada sehr di viel Zeit verschwendest, wenn Kanada, du kein hilang, Symbol dan für sie hast. kemudian Ja? Anda Okay. membaca Also, tapi Vorsitzender ist einer von denen. Oder, lepaskan meine Damen und jari Herren, dari ja, am tombol Anfang dan kemudian Anda mengatakan Señoras semuanya y señores, tidak also, masalah, das geht dan doch nicht, ja. itu lebih Aber mudah es bagi gibt mereka natürlich eine untuk sehr menafsirkan einfache Art und bahasa Weise, ibu, das dan zu itu notieren, und adalah das ist das hier, ja. air datang lebih Señoras y cepat, atau señores. itu Mhm. sebenarnya Sollte es hanya nur mitos señoras bahwa sein, itu gut, dann lebih schreibst du mudah nur so. karena Ja. saya Sollte juga es nur punya señores sein, yang dann merupakan schreibst du so. kebalikan Und dieses dari Symbol yang kann aber dann auch didengar, für andere yaitu Dinge sebenarnya weiterverwendet werden, oder? sederhana. Das ist ja auch kontextabhängig. Da Seni muss aber nicht nur olahraga eines dafür, penerjemah, also wenn karena ich, itu lebih ist doch so, kecil oder? untuk saat Oder ist es ini, nur für dich keduanya jetzt tetap nur penting. Jadi Señoras und Señores, jika nicht, Anda oder? memiliki level yang sangat-sangat Ja, tinggi eigentlich dalam ist es bahasa besser, wenn sie asing, nur die maka Bedeutung Anda haben. memiliki Okay, Weil also, itu besteht mungkin die Gefahr, sama dass du sulitnya, dann, tapi dass du dann, dengan ja, seorang yang lebih du hast sebenarnya du hast ada diese, di zum Beispiel, negara-negara wenn ich berbahasa das Spanyol. hier
menang für, jadi milikku, kecuali für Rade. milikku Ja. laba tahun Also nicht baru, für tetapi Sitzung, sondern tahun für baru, Rade. tetapi juga Ein saat ini Rad, saya ja, berbicara ein Auto hampir mit 4 secara Rädern, ja. eksklusif dalam Wenn, bahasa Spanyol. dann habe ich ein Bekerja dan Problem, banyak bahasa Inggris weil juga dann sehe ich das diucapkan di und tempat okay, kerja ini. es sei Pasti Aber denn, ngeri, wie lebih sagst du dann mudah zum Beispiel dalam bahasa ibu. Saya juga Vorsitzende und menafsirkan dan Vorsitzende? saya Wie kennst du mengingat das? tetap ketika saya berada di oh, awal. das würde ich dann, Saya dapat das würde ich dann so melakukan sagen, banyak hal danke, dalam okay, kehidupan zunächst einmal, du profesional. bist ja Saya dabei, du lucu bist dabei, banget. du Hal-hal weißt schon, belum wer der pernah Vorsitzende saya oder die lihat Vorsitzende ist, ja. Also, di wenn mendengar du bahasa das hier asing, notierst, yaitu dann ist es Jerman, nur tetapi theoretisch terutama dalam problematisch zu bahasa wissen, ob es Inggris, di eine mana Frau oder Anda ein Mann ist. pikir Also, Anda bisa du melakukan musst nicht begitu unbedingt banyak das pekerjaan, hier sebenarnya terkadang oder dalam das hier ketika Anda mulai schreiben, bekerja, ja, weil betapa du schon weißt, sedikitnya du satu siehst ja orang den benar-benar den tahu, Vorsitzenden karena vor dir bahasa yang sitzen oder kemudian stehen. saya Also, mendengar hal-hal das ist, da kommen dan wir zurück dia zur Sache. Du musst nur die akan Sachen mengerti notieren, dan sudah karena mereka die cocok bersama du dalam sonst konteks vergessen wirst oder memiliki die du sonst dan kemudian nicht verstehen wirst. Sonst alles andere kepalaku masuk brauchst du nicht zu dilemparkan Ja. Auch untuk dan deswegen, sering weil, wie ich setelah saya erklärt habe, harus menyelesaikan es wird von dir pekerjaan, erwartet, saya harus dass mengakui bahwa saya es sebenarnya weniger solusi dauert ini als die saya temukan Originalrede. Und suamiku wenn telah du menemukan alles wirklich otaknya miliki di pagi hari haargenau dan notierst, ini dann besteht die Gefahr, menyelesaikannya dass dalam du sebuah sogar kata länger atau als der itu adalah Originalredner sebuah sprichst. Und das kalimat ist ja nicht bahwa gut. saya Ja. berusia Ja. 15 Das tahun ist untuk kein terakhir Problem. Und kalinya welche terdengar Sprachen lebih awal benutzt du am atau meisten? track Und off welche am diucapkan seltensten? atau ditulis di mana saya Ja, masih am tidak meisten tahu die di drei sekolah. Jadi großen, semua die itu ich kenne, adalah di Französisch, otak, Englisch und ada Deutsch. semacam terkubur Auch deswegen, di sekitar itu. weil es in Selalu meinem bisa datang Arbeitsplatz sehr viele Leute 10 gibt, die siswa diese mati Sprachen, dari ja, Spanyol, dari seluruh die Spanyol sich ke jalan-jalan diese ke Sprachen Konpage dan benutzen. sekitar sana yang kamu Und telah natürlich die belajar Sprachen, die selama kleiner setahun. sind, da Kami gibt es weniger seperti Leute, die itu, sie sedikit sprechen. Das sind kursus natürlich khusus weniger yang tidak ada weniger Gelegenheiten. jadi Und auch sedikit noch dazu gibt disajikan, es ein tapi großes dalam Problem. bahasa Inggris Bei sehingga kita kleineren semua Sprachen menghalangi bisa berpartisipasi, sind die dan di sana saya meisten memiliki kontak pertama Redner saya es untuk memiliki gewohnt, profesi ini sich sebelumnya, dan itu in datang yang einer lalu anderen Fremdsprache sangat rumit ausdrücken zu sebelumnya karena müssen, pria weil penggemar kein Mensch ihre Sprache menjelaskan versteht. dengan Also, berurutan. ich habe Mungkin einen nanti Kollegen, ada yang der kann Litauisch, persis, ja? jadi saya tahu Der mereka kommt mengerti sudah kaum berturut-turut dazu, aus dem secara Litauischen bersamaan juga, zu dolmetschen. terutama tidak Warum? ada teknologi Weil alle anak-anak Litauer yang glauben, okay, saya vielleicht können sie alle inginkan. Russisch, weiß Pasti ich nicht, lebih aber nicht banyak normal. bertanya, Aber tapi saya sie mohon müssen Anda, alle apakah irgendeine andere Sprache dia ada di sprechen, weil sana sonst dan versteht sie tidak kein Mensch. apa-apa. Und wenn sie Itu dann yang in pertama Brüssel yang hier in saya einer tahu. internationalen Saya tidak tahu di Spanyol dan saya tidak tahu bagaimana Umgebung sind, masukkannya ke dann dalam neigen sie auch dazu, universitas irgendwie zu asal vergessen, yang dass mengajarkan es apakah die itu sama Möglichkeit seperti besteht, di dass sie Kopage ihre atau Muttersprache sprechen. tidak. Saya Und da memiliki seperti pada semua wechseln orang sie zu schnell jatuh für takut bahwa saya akan kembali ke Spanyol, kemudian memiliki masalah karena saya tidak Englische, suka ins hal yang Deutsche, sama ins belajar Französische, seperti irgendeine andere Swiss, Sprache, tapi die sie gut entah beherrschen. bagaimana mereka Und deswegen memutuskan sind für dengan mich, baik in meinem adalah Fall sind tidak es apa-apa jika Anda Dänisch und memiliki di Rumänisch, die Konpage ich am wenigsten pelajari, lalu apa und yang da engkau ist Dänisch melakukan terus absolut membayar die dengan Sprache, die ich am Simon yang wenigsten höre. Ja. kemudian Obwohl memiliki. es die Sprache Saya war, tidak mit der ich tahu terakhir angefangen habe. Ja. keempat saya Ich habe tertarik meine kembali, berufliche mereka Tätigkeit tidak terlihat. Namun angefangen, saya indem memiliki ich aus penerjemah. dem Englischen aus Saya dem itu Dänischen tidak semuanya dengan gedolmetscht habe. studi Aber damals hat yang man viel studi mehr hanya dibuat Dänisch gesprochen mereka. als Galicia heutzutage. tidak Okay, mati verstehe, Spanyol, verstehe. Kampung Und wie Spanyol, würdest du bahasa so daerah yang diakui die secara Zukunft resmi, irgendwie sehen? Wie dan ist kami das akan Dolmetschberuf? mengajar harus Also berhenti es gibt pada immer, studi saya. so als Saya Laie denkt man sich, berkomitmen untuk aha, itu, die memutuskan entwickeln mengunduh Technologie karena wird immer saya besser tahu und dann kann man bahasa vielleicht Spanyol noch schneller automatisch tidak übersetzen. pernah Und bisa begitu wie menarik, adalah siehst du das? milik saya. Bahasa Was sagst ibu du dazu, tunduk pada zu diesen penutur asli orang Gedanken, tua die da saya semua, herumfliegen? kecuali Also, mungkin ja. aku. Auf der einen Saya Seite harus macht es mir memiliki Angst, kebohongan und berkonsentrasi, zwar maka nicht so saya bisa sehr, weil mendapatkan ich uang Beamter saya bin. Ich sage, meningkatkan, ja, dan wenn ich nicht mehr als sekitar Spanyol Dolmetscher akan verwendet, selalu pada kecepatan yang ausgenutzt ist sama. nicht das richtige Wort. Sama Aber pula lebih ja, ditingkatkan sehingga sering genutzt wird, digunakan dann wird man kritis irgendeine dari Tätigkeit pemain für mich atau suchen, ja. Alstom, Aber katakan yang mana, jadi also saya auf der akan einen Seite habe ich Angst, terkadang obwohl memberi ich, tim naja, Anda harus hasil setiap gut, ich habe schon tempat die saya Hälfte meiner tinggal. Karriere hinter mir. Also, Tinggal kecil ja. pertemuan Aber atau auf der anderen terutama Seite di denke ich, sosial gerak
das wird nicht sudah passieren. ada Vielleicht bin ich sudah naiv. ada orang In dari welchem waktu ke Sinne? waktu In dem datang Sinne, dass dan man, karena also penyelenggaraan Dolmetschen tahun ist nicht nur ini kita Wörter berada di bawah oder beberapa Sätze penerjemah aus einer gabungan Sprache bekerja in eine secara andere genetik kemudian äh, menawarkan zu dolmetschen, zu pembaca verdolmetschen, sondern du musst ja verstehen, was du da menawarkan gerade sagst. pembaca Wenn du es nicht kepada verstehst, orang-orang. Kadang-kadang dann wird kita melihat das, kebohongan was du untuk sagst, dapat keinen Sinn ergeben. mengekspresikannya Ja? dan Ja. Und das entah kann bagaimana benar-benar eine, harus das ditambahkan kann dalam bahasa Spanyol. jetzt im Beberapa Moment dari noch mereka keine Maschine kebanyakan tun. Also ich dari versuche es, kebanyakan ich dari verwende es ja sehr mereka oft, baiknya gerade jika bei tidak Chinesisch. lebih baik Bei Chinesisch verwende ich bukan dia oft tapi Google biarkan Translate. beberapa datang dari Jawohl, desa kecil manchmal verstehe dan ich mereka überhaupt nicht, was mungkin gesagt wird, oder sogar lebih bei mudah Wörtern, die schon jurnalisnya di sekitar habe ich, dan ich finde maaf yang mana ein bahasa gewisses Wort dengan nur dalam bahasa in juru einem bahasa studi. Saya chinesisch-chinesischen menafsirkan eksklusif Wörterbuch. Ja? dalam bahasa Und Spanyol ich cukup berbicara kopiere es dari und hidangan ich sosial Kristen sudah mengatakan dari bahasa stelle Inggris diesen Denmark, Satz in orang Jerman Google dari Translate Prancis. Saya menyerahkan itu kepada und du verstehst kein Wort. Also ich Rumania verstehe yang kein tidak Wort. Was soll sering das terjadi bedeuten? dan Da siapa yang kann ich vielleicht aus membiarkan den saya einzelnen Wörtern vielleicht, memerankan cerita untuk vielleicht mengakhiri heißt es lalu sowas, aber menceritakan manchmal ini ist es matahari nicht keempat einmal dan so terakhir möglich zu wissen, di was tahun die gemeint studi haben. saya entah Und bagaimana bei respon der gesprochenen dengan Sprache, kegiatan beim gesprochenen ini. Wort Jadi saya ist es untuk viel dipahami schwieriger. dan pada Wahrscheinlich, saat ja, yang wahrscheinlich, ja, sama denke ich mir. adalah untuk Es gibt memberitahu natürlich orang lain dia Sprachpaare, tidak ja, Englisch, mengetahui Spanisch, dan die hanya sich so ähnlich melaluinya sehen. kegiatan Da kann dimaklumi bisa. bis zu einem Saya gewissen pikir Grad baik-baik. Saya eine ingin maschinelle, melakukan itu, also vor jadi saya allem eine mendapatkan Übersetzung, eine schriftliche 3 yang Übersetzung, pertama tahun relativ studi. gut sein, Saya bis sudah ganz banyak gut sein. memiliki Das geht, kesempatan das will ich untuk nicht verneinen. Das ist memahami schon so. itu Aber beim tertulis Reden, terjemahan das apa untuk ist saya wieder was jadi anderes. Und ich gebe dir ein Beispiel. sangat Also ich kann mich sulit. erinnern, bei Saya meinem merasa sangat Anfang kesepian karena Anda hier in harus Brüssel gab es sendirian dengan buku eine yang Sitzung, wo saya man über miliki situs web dan gelap, tidak Zollkontrolle harus sendiri gesprochen dengan hatte. Und tes da war menghadapi. ein Dän, Anda da gab es mungkin einen bisa Dän, direkan bertanya, tetapi saya der memiliki wollte, aktivitas ja, weiß di ich mana nicht, Anda semua wichtig untuk diri spielen. Der wollte sendiri auf jeden Fall dan kein itu Dänisch cukup sprechen, sulit ja. dan Und sekitar der hat mengikuti saya dalam arti Englisch apa. gesprochen, ja. Jadi saya ingin Und saya da wurde punya di gesprochen, membuat ja, wie terjemahan werden wir selama dieses studi. Problem lösen, Saya dass bei der sudah berpikir Zollabfertigung so oft selama uns berhari-hari ja bagaimana saya harus di verfälschte ekspresi ini Ware yang terbaik irgendwie idiomatik diterjemahkan dan ja, kemudian maka ohne dass saya wir es memiliki merken. Untergejubelt terjemahan. wird, ja, ja. Saya diberikan Genau, profesor dieses. dan Und kemudian da hat 3 atau yeah, 4 hari kemudian Miss saat Sherman, aku I think saat saya tertidur the tiba-tiba solution bangun will dan be punya to do more tempat physical saya sex. memiliki pemain yang tepat dan sejak Ich war gerade terlambat. dabei zu dolmetschen. Saya punya More benar-benar frustasi dan physical sex. itu bukan sekali tapi lebih apa yang terjadi. Jetzt Saya zurück pikir zu saya tidak zu bisa deiner memulai Frage. seperti itu Was lakukan di macht mana man, wenn saya man etwas terus-menerus nicht versteht? frustasi Also als karena erste saya ist, lebih baik ich habe gesehen, pemikiran dass meine atau solusi Kollegen yang gar hanya nicht di setelah reagieren. Da dachte ich mir, fakta vielleicht itu muncul haben di sie nicht kepala zugehört. saya. Dann Karena habe ich itu versucht, etwas seharusnya zu sagen wie, terjadi sampai saat ini. ja, Saya Herr karena Vorsitzender, ich saya denke, dass wir das adalah Problem sesuatu yang lebih damit baik spontan lösen seperti untuk können, menafsirkan. Jadi jika tidak tahu ja, sesuatu maka dass Anda kurang wir beruntung ja telah. mehr, und da wusste ich Anda nicht, harus was ich sagen sollte. mempersiapkan Dann habe dengan ich versucht, dann sangat habe ich hati-hati. gewartet, dass er das Tapi wiederholt. Und setelah er hat es malam wiederholt. berakhir Und er hat maka gesagt, tidak ada because jalan physical untuk sex kembali is sehingga a good Anda solution bisa tidak to ada lagi yang perlu noch einmal ditingkatkan. Jadi physical ya sex. tapi Und dann di haben meine kepala Kollegen so dan solche juga Augen dari Ja, gemacht. ja, ja, semua. ja, ja. Bisa dibilang dari 1 tahun Was sadarlah gemeint war. kamu jadi Und jangan da hat jeder repot-repot versucht, lagi. okay, ich werde versuchen Jadi zu untuk sehen, was die orang Deutschen gerade seperti dazu saya sagen oder itu was die Franzosen menjadi gerade. juru Und die bahasa haben yang lebih irgendwie baik daripada menjadi alle penerjemah, anderen Sprachen irgendwie tetapi juga abgehört und dann zum Schluss harus hat mir einer gesagt, besar di dalamnya Controles tergantung físicos, benar-benar itu di antaranya physical memiliki checks, kepribadian. Ja, wollte der Herr sagen. ja, ja, Ja? ja, ja, ja. Es ist eigentlich sehr leicht, Ja. wenn du diesen Typen kennst und wenn du ihn vorher gehört hast, wenn du weißt, wie er Englisch ausspricht, dann ist es nicht so schlimm. Aber wenn du ihn zum ersten Mal auf Englisch hörst und er Satu memiliki sagt lebih sowas Ruel wie, itu tipe yang Ya. lebih we, tenang yang all we meluangkan need is waktu more untuk physical sex, berpikir okay. dan Das tidak hat ada er nicht gesagt, masalah aber dengan du itu, bist ja, harus berpikir was berpikir machen wir? panjang Ja, ja, ja. Und dan das cahaya passiert langsung Sehr ke gutes intinya Beispiel. dan dia Das passiert seperti itu, sehr, maka sehr, mungkin sehr, sehr oft, terjemahannya dass adalah Leute yang eine lebih andere baik. Sprache Mungkin sprechen, jika saya weil tidak sie pasti, glauben, sie tapi werden mungkin dadurch besser di orang verstanden. lebih
oder Baik, weil Sie nicht menarik. einmal, Jadi saya Sie denken punya nicht einmal dran, Sie banyak hören pertanyaan. jemanden, der Saya Sie akan auf mulai Englisch hari ini. anspricht und Sie können ein bisschen Hari Englisch und ini dann wollen pada Sie auf awalnya saya Englisch sekarang antworten, di weil Sie mana glauben, ja, das strategi ist apakah höflicher ada jika seorang tidak und memiliki kein kata Mensch versteht, was Sie terjadi. sagen. Und das kann eine Ya, kalau Maschine begitu, gar nicht kenapa verstehen. kata jatuh Wir itulah alasan können es kami auch harus oft nicht bertanya verstehen, kepada Anda aber wir untuk haben einen mengatakan Vorteil. Wir apa yang kennen diese harus Leute. Wir dilakukan ketika arbeiten Anda Tag berada di ein, sana. Tag Kamu aus für harus Sie oder mit Ihnen menganalisis und mengapa wir kennen schon mengapa ihre kata Akzente. tidak Wir wissen, terlintas wir dalam wissen, pikiran. Apakah wie Sie itu sprechen. Es kata gab, ich weiß biasa nicht, ob du dich erinnern kannst, binatang? bevor Hanya der pada Euro saat itu, eingeführt wurde, bukan hanya karena als Anda tidak Währung memiliki in topik Europa, ini, Anda gab es berbicara eine secara teratur. theoretische Kami masuk Währungseinheit, die heißt ECU geheißen. Ja? mengundurkan diri. Bist du du bist Tidak zu jung setiap dafür. hari Bankgeld war das, kemungkinan glaube ich, jenis nur das sayur Bankgeld war adalah das? Genau, tapi als terkadang Bankgeld, genau. di Ich glaub, tempat ja, kerja ich apa kann yang mich kamu erinnern, lakukan, dass du da terutama schon länger bukan her. contoh. Okay, Ja. Spanyol terjadi pada das heißt, tahun ja, ini ECU. dengan Ich glaube, tepat Okay, European und dann, Currency Unit oder so diterima vielleicht. Irgendwie so. genau, sudah berlari. Currency, Contoh terbaik currency, yang currency Anda unit tahu oder so. kata tentu saja genau richtig. Und Anda ich habe pergi, angefangen, Anda melakukan als ich itu zur Arbeit objek angefangen habe, atau zu arbeiten ini angefangen habe, jenis gab es den Euro noch nicht. sayuran Aber es secara gab diesen harfiah di ECU depan doch. mata. Und Anda memiliki, Preise für tapi kamu jatuh landwirtschaftliche Produkte wurden in ECUs pro Tonne ausgedrückt, ja? sangat sederhana. Und da Dalam gab's, hal ini da gab's sepertinya Anda diesen mikro atau griechischen, itu memberikan Newton yang Anda ja, dorong ich weiß keluar nicht, sedikit sagen wir telah mal dengan Redner klub oder yang berarti das fand der an, segalanya. oder ich weiß Bagi nicht, Anda der hat kali ini immer dikatakan saat ini direkam blitzschnell oleh die mikrofon Preise dan von Anda den bertanya ke jeweiligen kiri atau ke Sorten kanan von rekan yang saya Getreiden katakan dan dia mungkin akan vorgelesen, ja? bersamamu telah Und er hat mendengarkan immer apa gesagt, pembicaraan auf mengatakan sekitar Französisch, jika Anda er tidak konnte das Ü nicht sampai aussprechen tafsiran und er hat maka kamu immer, jatuh seperti ja, itu. Biasanya mengajarnya lebih mudah. Weizen, Jadi kolegen Anda was weiß ich, mengatakan berada di 40 Kanada Ekilaton. hilang dan kemudian Ekilaton. Anda membaca tek Okay, tapi Ekilaton. Das musstest du beim ersten lepaskan Nein, es ist jari Nein. dari tombol Nein. dan kemudian Anda Ja. mengatakan 40 semuanya ECU pro Tonne. tidak masalah Er hat dan auch itu so. lebih mudah Ah. bagi EQ. mereka untuk menafsirkan bahasa Oke, ibu dan itu verstehe. adalah Aber er hat so ausgesprochen, dass baik es datang die lebih cepat Ekilaton. atau itu sebenarnya hanya mitos Ich bahwa wette itu es lebih dir, mudah ich Ja. wette, karena eine Maschine saya hätte das nie juga verstanden. punya Ja. yang Und merupakan solche Dinge gibt's kebalikan immer dari wieder. yang Also, didengar, solange die yaitu Maschinen sebenarnya ein bisschen sederhana. blöder sind als wir Seni Menschen, olahraga penerjemah besteht keine karena itu Gefahr. lebih Ja. Aber kecil vielleicht untuk wird der saat Tag kommen, ini. wo Keduanya es tetap wirklich, penting. Jadi auf jeden jika Fall Anda zwischen memiliki level yang einigen sangat-sangat Sprachen, weil tinggi da dalam kommt bahasa es auch asing, darauf maka an, Anda zwischen welchen memiliki Sprachen du itu Sicher, mungkin ja. sama Sicher auch, sulitnya, sicher auch. tapi Weil dengan ich meine, seorang yang ich weiß lebih nicht, welche Erfahrungen du hast, sebenarnya aber ich ada war di einmal negara-negara berbahasa Spanyol. bei einem Vortrag Menang hier jadi in Brüssel, milikku kecuali wo milikku Leute laba von der tahun NATO, baru, tetapi die türkischen tahun baru, Dolmetscher von der tetapi NATO, juga saat ini saya berbicara eine hampir von den secara Dolmetschern, das ist eksklusif eigentlich dalam sogar bahasa Spanyol. die Chefin Bekerja dan der banyak bahasa türkischen Inggris Abteilung, juga diucapkan di Dolmetscherabteilung, tempat kerja die hat ini. Pasti ngeri ihre lebih mudah Doktortitel, dalam bahasa ja, ibu. ihre Saya juga Doktorarbeit menafsirkan darüber dan saya geschrieben, mengingat welche tetap Strategien ketika saya berada di awal. Simultandolmetscher Saya dapat aus melakukan dem banyak hal Türkischen dalam verwenden, kehidupan überhaupt profesional. ihre Saya Arbeit machen lucu zu können. banget. Und das war Hal-hal belum unheimlich pernah interessant, saya aber lihat spätestens dann di habe ich mendengar gewusst, ich bahasa werde asing. Türkisch Jadi nie itu lernen. Jerman, Also es tetapi ist wie beim terutama dalam Japanischen. bahasa Also Inggris di mana das, Anda was bei pikir uns Anda bisa als melakukan erstes begitu banyak Element pekerjaan im sebenarnya Satz terkadang dalam steht bei Ihnen ketika ganz Anda am mulai Ende. bekerja, Also betapa du sedikitnya musst satu orang Strategien benar-benar entwickeln, tahu, die dir karena erlauben, bahasa yang kemudian deinem saya mendengar Klienten, deinem hal-hal Kunden so lange dan dia warten zu lassen, akan bis du überhaupt mengerti Bescheid dan weißt, sudah worum karena es mereka geht. cocok Und du weißt bersama erst dalam konteks ganz memiliki am dan kemudian Satzende, worum es geht, Bescheid. Aber du musst vorher etwas kepalaku etwas masuk sagen. Also du hast ganz dilemparkan andere untuk yang Strategien. sering setelah saya harus menyelesaikan pekerjaan. Manchmal Saya harus brauche ich schon mengakui bahwa gewisse saya sebenarnya Satzteile solusi ini saya temukan im Kopf zu suamiku behalten. telah menemukan Und otaknya ich kann sie miliki di erst pagi hari nach dan erst ini danach menyelesaikannya dalam aussprechen, sebuah wenn ich kata ein gewisses atau Element
Ja, itu adalah sebuah kalimat ein bisschen bahwa später saya im Satz. berusia Der fast 15 habe, tahun die Ja, Wörter. untuk fast terakhir haben, ja. kalinya Ja. terdengar Aber lebih awal im Türkischen oder aus dem track Türkischen, off aus dem Japanischen, aus dem diucapkan Türkischen atau ins Spanische, ditulis dieses, di mana saya ich masih will nicht sagen unmöglich, weil es tidak Leute gibt, tahu die es di machen, aber sekolah. das macht Jadi es semua itu irrsinnig adalah schwierig. di Das otak, passiert aus dem ada Finnischen. semacam Ich terkubur kann mich erinnern, ja, das di erste Mal, sekitar itu dass ich selalu bisa datang terus. ein Relais, Tinggal vielleicht weißt du, was ein Relais ist. Also, Das weiß ich, ja, Spanyol ja. wenn Also ich, man hat dikontrol in sebagai kleineren dari Sprachen, das kommt dann siswa in eine Eram große Sprache telah und dann terbuka können die Leute wieder padanya Genau, dan mereka besser. harus genau, mengelola ini. Genau. genau, Di richtig. Und sana es gab sekolah, eine apakah Anda Kollegin, juga es gab eine memiliki Kollegin, die kursus hat juru bahasa? Finnisch, Telah, dan Spanisch karena gemacht, ja, und kami ihr sedang Spanisch war duduk beberapa beinahe adegan perfekt, karena wirklich saya seperti foto 10 Muttersprachlerniveau. siswa mati dari Spanyol, dari Und seluruh als die Spanyol ke Finnen angefangen jalan-jalan haben ke zu sprechen, hat Konpaget dan sie sekitar aber sana 10 yang Sekunden kamu lang telah nichts belajar gesagt. Und selama ich dachte mir, setahun. oh mein Kami Gott, seperti itu, sie weiß sedikit nicht, sie weiß nicht, sie kursus kennt das Wort aus khusus Spanisch. yang Was ist tidak mit ihr ada los? Das war das erste Mal natürlich. jadi Und sedikit disajikan dann kam tapi es, dalam bahasa der Inggris, Satz auf sehingga kita Spanisch, semua perfekt, menghalangi bisa berpartisipasi. ganz Dan di ohne sana saya Probleme, memiliki kontak mit pertama Syntaxe, mit saya Vokabular, untuk memiliki alles profesi fein. ini Ja. sebelumnya, dan Und itu datang nach der yang Sitzung lalu habe ich sie gefragt, sangat rumit sebelumnya karena pria penggemar gibt es einen Grund, menjelaskan dengan warum du so berurutan. lange Mungkin nanti ada yang damit wartest, persis, bis jadi saya du, tahu bis mereka du mengerti mit sudah der berturut-turut Verdolmetschung secara anfängst. Und ich habe bersamaan gesagt, ja, juga, terutama tidak dass ada ich gar nicht teknologi weiß. anak-anak Also yang das erste Wort saya im inginkan. Spanischen Pasti lebih banyak kenne ich noch nicht, bertanya, weil es ist tapi das saya letzte mohon Wort im Anda, apakah Finnischen. Also muss ich dia ada di raten. sana dan tidak Und okay, apa-apa. aber Itu das yang passiert auch pertama aus dem yang Baskischen. saya Ich habe einen tahu. Kollegen, Saya der macht tidak das tahu di Gleiche. Spanyol dan Ja, saya der tidak hört sich tahu einen bagaimana ganzen masukkannya ke Satz dalam an und erst dann spricht er. universitas Aber das ist asal yang fantastisch bei mengajarkan. diesen Apakah itu Dolmetschern, sama seperti di weil Kopage es atau ihnen erlaubt, tidak? Saya ganz memiliki schön seperti zu dolmetschen, pada auch semua orang wenn sie aus jatuh Sprachen takut bahwa dolmetschen, die saya gar akan nicht kembali so di schwierig Spanyol, sind. kemudian memiliki masalah Weil karena sie saya es tidak gewohnt suka sind, hal yang eine sama, Menge belajar Informationen seperti in ihrem sis, tapi Kurzzeitgedächtnis entah zu speichern. bagaimana mereka Und memutuskan das dengan bin ich baik zum Beispiel adalah nicht gewohnt. tidak Also andere Stellen apa-apa nicht. jika Ja, ja. Anda memiliki Ja, di das bin ich Konpeg nicht gewohnt. Und das pelajari. macht Lalu apa yang dass ich kamu lakukan manchmal, terus membayar wenn dengan ich meinen Satz Simon zu yang Ende bringe, kemudian dann sage ich, memiliki. puh, Saya das hört sich tidak nicht sehr tahu. sehr Terakhir authentisch keempat, saya Spanisch an, tertarik aber ja, kembali, klar, weil mereka ich tidak habe terlihat. ich habe Namun die saya Satzteile memiliki irgendwie in einer penerjemah. Reihenfolge Saya itu tidak verdolmetscht, die gar semuanya nicht so dengan die studi yang spanischste Art und studi Weise hanya ist. dibuat mereka. Und Galisia tidak dafür, okay, wenn ich ein mati bisschen Spanyol, eine campuran bessere Spanyol, bahasa daerah yang diakui secara Kurzzeitgedächtnis resmi, hätte, dan dann würde kami ich einfach akan warten, bis mengajar ich alle harus Elemente berhenti habe und dann pada würde ich zum studi Schluss saya. sagen, okay, Saya dieser berkomitmen kommt als untuk itu erstes, memutuskan dieser kommt als mengunduh zweites und karena dieser kommt saya kommt tahu als letztes. bahasa Weil ich diese Spanyol Fähigkeit tidak pernah trotz der langen bisa Erfahrung begitu nicht so menarik, sehr beherrsche. adalah milik saya. Ja, Bahasa dann ibu ja, tunduk klingt es pada manchmal penutur komisch, asli orang tua. ja. Saya Es klingt semua verständlich, kecuali mungkin aber es aku. würde besser Saya klingen, harus memiliki wenn ich kebohongan das berkonsentrasi, maka saya bisa könnte, ja. mendapatkan Und uang das saya können oft meningkatkan, diese dan Kollegen, die aus diesen sekitar ganz Spanyol unterschiedlichen akan Sprachen selalu pada dolmetschen. Ja, kecepatan yang sama. das muss man auch sagen. Es ist faszinierend. Sama pula lebih Aber auch ditingkatkan viel sehingga schwieriger sering in digunakan in gewisser kritis Hinsicht dari doch viel pemain schwieriger. atau Ja. Hast Alstom, du katakan jetzt yang diese mana, Sprachen jadi im saya Laufe der akan Zeit gelernt hast, diese terkadang verschiedenen? Also memberi das war tim Dänisch, Anda harus Englisch, hasil setiap rute tempat saya Galicisch, tinggal. Rumänisch, Tinggal Deutsch, kecil Französisch. pertemuan Ja. atau terutama di Ja. sosial Gibt es gerak. eine ganz einfache Sudah Sprache ada darunter für sudah ada dich orang oder dari eine waktu ganz ke waktu datang, schwierige? dan Und noch eine karena Frage, penyelenggaraan tahun das ist ja immer das ini lustige kita berada di bawah Spanisch-Portugiesisch. beberapa Viele Leute sagen, ja, penerjemah ke na, Brussel bekerja Portugiesisch als secara spanischsprachige genetik, Muttersprache kemudian kann man das ja gleich menawarkan zunehmen, so auf die Art. pembaca Warum hast du Ja. es zugenommen? Das wären so die nächsten menawarkan zwei Fragen, die ich, pembaca drei kepada Fragen eigentlich, die ich orang-orang. hätte. Kadang-kadang kita melihat Ja, ja, kebohongan untuk okay. dapat Das kann ich, mengekspresikannya, ja, dan du wirst dann nachher entah entscheiden, bagaimana ob du's benar-benar harus deinen ditambahkan Zuschauern dalam zumuten bahasa möchtest, Spanyol. was ich über Beberapa dari Portugiesisch mereka erzählen werde. kebanyakan dari mereka Leicht, baiknya also, jika ja, tidak ich lebih weiß, baik bukan muss dia, sagen, tapi biarkan beberapa also datang dari desa Dänisch war kecil, leicht, weil dan ich es mereka von Grund mungkin auf in Dänemark lebih gelernt habe. mudah Es war die einzige jurnalisnya di Sprache, die ich sekitar, dan maaf, erst, yang mana bahasa mit der dengan ich dalam erst bahasa angefangen habe, juru, als bahasa ich als studi. Erasmus-Student Saya dort menafsirkan eksklusif dalam bahasa Spanyol cukup berbicara angereist bin. Ja. dari hidangan Und vorher sosial hatte yang ich sudah nichts mengatakan dari gelernt bahasa und Inggris. danach habe ich Denmark, natürlich orang Jerman weitergelernt, dari Prancis, aber saya das war von menyerahkan Anfang an itu sehr kepada nützlich. Wo. Ich habe in Rumania yang tidak sering in terjadi, einem dan Wohnheim siapa yang gewohnt, membiarkan wo saya ich
von merankan lauteren cerita untuk Bänen mengakhiri lalu umgeben war menceritakan und das war ini dann sehr praktisch, sehr matahari nützlich. keempat. Dan Und das ist eine terakhir relativ di einfache tahun Sprache in studi dem Sinn. Die saya Grammatik entah ist nicht bagaimana kompliziert. Und der respon Wortschatz dengan ist, kegiatan ini. ja, Jadi saya was du untuk nicht aus dem dipahami Deutschen dan pada saat yang Ja, sama aber du kannst, adalah untuk ja, kannst, dann memberitahu kannst du orang aus dem lain Englischen dia tidak erraten. Also es ist in dem Sinne, mengetahui dan hanya okay, die melaluinya Aussprache ist zwar kegiatan höllisch schwer, dimaklumi bisa. aber ich Saya brauche pikir die Aussprache baik-baik. nicht Saya nachzuahmen, ich brauche sie nur zu ingin verstehen. lakukan Was auch itu, nicht unbedingt jadi immer saya so leicht ist, mendapatkan aber okay, es 3. geht. Yang pertama, Also tahun studi Dänisch saya war sudah banyak leicht memiliki in dem kesempatan Sinne. untuk memahami Französisch war itu tertulis. relativ Terjemahan leicht, apa weil untuk es saya ja sehr jadi ähnlich immerhin sangat mit Spanisch ist und sulit. weil ich Saya auch in merasa sangat Brüssel war, kesepian wo karena Französisch Anda auch eine harus Amtssprache ist, als ich sendirian es dengan gelernt habe. buku Also yang saya war auch miliki, relativ situs leicht. web dan Deutsch war gelap, irrsinnig tidak harus schwierig, sendiri dengan tas menghadapi. weil Anda ja, mungkin weil es eine bisa große direkan Sprache ist. bertanya, Und wie tetapi meine ich saya das? Also memiliki es aktivitas ist oft di mana Anda bei den semua untuk kleineren diri Sprachen, so wie sendiri Dänisch, dan sogar, itu cukup sulit sogar dan Rumänisch, sekitar die an und für sich keine mengikuti kleine saya Sprache ist. dalam ja. arti apa. Das ist oft Jadi so, dass saya ingin die Leute, saya wenn punya sie di in diesen membuat Sprachen terjemahan etwas selama sagen, studi. ist es oft Saya etwas, das man vorher sudah schon in berpikir einer größeren selama Sprache gehört berhari-hari habe. bagaimana saya harus Gehört diekspresi hat. ini Wie meine ich das? yang Zum Beispiel, terbaik du bist in einer idiomatik Sitzung diterjemahkan und dan da kemudian kommen maka saya die memiliki Engländer terjemahan. und sagen Saya was. diberikan Da kommen dann profesor die dan Iren und sagen kemudian was. 3 atau Und dann 4 kommen, hari okay, da hast du kemudian es zweimal saat auf Englisch aku gehört. Dann kommen die saat saya Franzosen tertidur und tiba-tiba sagen bangun dan etwas, punya vielleicht tempat saya etwas memiliki anderes oder pemain vielleicht yang tepat teilen sie dan die saja Meinung der terlambat. Ersten, Saya punya der benar-benar Englischsprachigen. frustasi dan Und dann itu kommen die bukan Belgier sekali tapi und die haken lebih nach. apa yang terjadi. Saya pikir Du saya hast tidak dann bisa diesen memulai diesen seperti itu Gedanken lakukan di mana saya im Laufe terus-menerus einer Sitzung frustasi vielleicht karena 5-mal saya gehört. Und dann lebih kommen die baik Dänen pemikiran atau und sie solusi wiederholen yang hanya dasselbe, bisa weil dalam sie genau fakta das itu Gleiche denken muncul di oder kepala genau das saya Gegenteil. Aber immerhin, karena du hast itu den Wortschatz seharusnya schon im terjadi Kopf. Du sampai weißt schon, saat worüber ini. gesprochen Saya wird. Du kannst die karena Wörter auf saya Spanisch ganz schnell adalah finden, die du sesuatu yang brauchst. Ja? lebih baik Du spontan brauchst nur zu seperti untuk verstehen, menafsirkan. was sie Jadi meinen. jika Aber sie tidak tahu werden sesuatu maka Anda sehr kurang selten beruntung mit telah. einem neuen Gedanken Anda harus dazu kommen, mempersiapkan dengan von sangat dem du hati-hati. nie gehört hast. Tapi Das setelah macht malam das berakhir maka Verstehen viel tidak ada einfacher jalan untuk kembali beim sehingga Dolmetscher, beim Anda bisa Dolmetschen. tidak ada lagi yang perlu Und ja, das, ditingkatkan. Jadi ya tapi wie soll ich das di sagen? kepala dan Deutsch, juga ja, dari ich wollte erklären, milikmu. warum Deutsch Bisa kompliziert dibilang war. dari Ja, weil die 1 Deutschen tahun oder sadarlah die dan kamu jadi Engländer jangan oder die repot-repot lagi. Spanier auch oder die Italiener, Jadi untuk orang seperti die saya sind itu menjadi juru Sprachen, bahasa die yang sind lebih sehr baik stolz, ja, die daripada Leute, die menjadi diese Sprachen penerjemah. sprechen und die Tetapi sagen, ja, ich juga kann über das harus all das sprechen, besar was di mir dalamnya in den Sinn kommt. tergantung Ja? benar-benar itu Und di ja, es antaranya ist ihre memiliki Aufgabe, ja, kepribadian. das zu verstehen und das zu dolmetschen. Ja? Und manchmal kommen sie mit Begriffen, auf die du gar nicht vorbereitet warst. Ja? Technische Begriffe. Also auch im Deutschen ist es dann der Fall? Das Ja, ja, ja. Satu Und das memiliki Schlimmste, lebih wenn sich ruwet ein itu Deutscher tipe yang lebih mit einem tenang yang anderen meluangkan Deutschen waktu untuk berpikir unterhält dan in tidak einer ada Sitzung masalah dengan itu harus berpikir panjang plötzlich vergessen dan sie, dass sie cahaya eigentlich nicht in langsung ke Deutschland sind. intinya Sie dan vergessen sie, dia dass sie seperti itu maka mungkin gedolmetscht werden terjemahannya adalah müssen, yang dass lebih sie baik. unter anderen Mungkin jika saya Europäern tidak sind, pasti nicht ihre tapi mungkin di Kultur orang lebih baik menarik. spezifischen Jadi saya Codes, punya Kultur, ja, banyak diese, pertanyaan. ja. Saya akan Genau, mulai und dann hari reden ini. sie entweder so schnell Hari ini oder pada so, awalnya saya sekarang ja, di mana strategi apakah ja, ada jika seorang tidak einfach. memiliki kata Ja. terjadi. Das ist das Schwierige macht. Ya, Kleinere kalau Sprachen begitu, dagegen, die kenapa sind sich sehr kata bewusst, jatuh dass itulah sie alasan eine kami harus bertanya Minderheitssprache kepada sprechen Anda oder untuk eine nicht mengatakan Minderheit, apa weil yang okay, in harus ihrem Land sind dilakukan sie die ketika Mehrheitssprache, Anda aber berada sie sind di sich sehr sana. bewusst, dass Kamu sie harus zwar verstanden menganalisis werden, aber mengapa okay, sie wollen nicht zu mengapa weit gehen, kata ja, und das tidak macht es leichter. terlintas Und dalam Deutsch war für mich pikiran. schwierig, Apakah weil itu als ich kata biasa angefangen habe zu arbeiten, binatang? und das ist ja der Grund Hanya pada letztendlich, warum saat ich itu nach Wien gegangen bukan bin, weil hanya ich karena habe sofort Anda tidak bemerkt, dass ich memiliki die topik Österreicher ini, nicht Anda verstanden berbicara habe. secara Ihre teratur. Logik habe ich Kami nicht verstanden, auch masuk ihre Wörter habe ich nicht Okay, verstanden. ja. Und das mengundurkan bleibt bis diri. heute so. Tidak Das bleibt setiap bis hari heute der Fall. Also ich kemungkinkan kann, jenis Verstehst sayur du mich wenigstens adalah ein bisschen? tapi ja, terkadang ja, di tempat kerja Okay. apa yang obwohl kamu ich lakukan Ja. terutama unheimlich viel länger bukan contoh. in Wien als in Spanyol Hamburg terjadi gewohnt pada habe, verstehe ich nach tahun wie vor ini jemanden dengan aus tepat Hamburg besser als jemanden diterima aus Österreich. Ja? sudah Und das, berlari. und das Contoh glaube ich, terbaik hat yang ja gar Anda nicht so tahu sehr kata mit tentu der saja Sprache
an sich Anda zu pergi, tun, Anda sondern mit der melakukan itu objek Denkweise, atau ini wie man jenis Sachen formuliert und sayuran ausdrückt. secara Ja. harfiah di depan mata. Natürlich, Anda bei Leuten memiliki, wie dir, okay, du bist tapi ein kamu Deutschlehrer, also jatuh, Das bist ist es schon was gewohnt. anderes. Das ist schon was anderes. Ja. Ja. Du Das bist ist es was gewohnt, anderes. aber bei vielen Österreichern ist es ja sangat nicht so leicht. sederhana. Naja, Kannst du mir Dalam ein hal Beispiel ini geben? Das ist, sepertinya Anda Entschuldigung, wenn ich, mikro atau itu ich möchte dich memberikan kurz ausreden lassen, Newton aber yang ich Anda hake dorong kurz ein. keluar sedikit telah dengan Kannst du mir ein klub yang Beispiel dafür berarti geben, wie jetzt segalanya. aus Bagi deiner Anda Wahrnehmung, kali was ini du so gesehen, dikatakan erlebt hast, saat Österreicher, ini Deutsche im direkam Ausdruck oleh anders sind? Also was du jetzt mikrofon gerade dan gesagt Anda hast, aber bertanya ke kiri bitte atau ke sprich noch kanan, weiter. Und, rekan also, yang saya katakan, Sie dan sind, dia mungkin oder akan jedenfalls bersamamu war mein telah Eindruck mendengarkan apa pembicaraan mengatakan damals, dass sie sekitar. viel Jika Anda blumiger tidak sind, kann man das sagen? Gibt es sampai dieses tafsiran, Wort? maka Das gibt's auf kamu jeden jatuh Fall. seperti itu. Also Biasanya vielleicht oder meinst du. mengajanya oder sie lebih waren, mudah. weil es gibt Jadi natürlich auch kolegen Anda mengatakan österreichische Teilnehmer, berada die di sehr Kanada, hilang prägnant und dan sehr kemudian Anda ja, membaca teks in tapi ihrer Ausdrucksweise sehr tapi hart sind. lepaskan Aber die meisten, die jari versuchen, dari die tombol Sachen, dan vor kemudian allem wenn Anda sie mengatakan unangenehm sind, semuanya irgendwie so tidak zu masalah, dan formulieren, dass itu sie nicht lebih so mudah bagi schrecklich mereka klingen, wie untuk sie in menafsirkan Wirklichkeit gedacht sind. bahasa ibu, dan Aber itu adalah das machen meistens die ayat Deutschen datang lebih meistens cepat, nicht. atau itu Und das sebenarnya macht, dass hanya du mitos, irgendwie da bahwa stehst und itu sagst, lebih ist der mudah jetzt dafür karena oder dagegen? Also saya juga und okay, punya nach yang 20 Jahren, merupakan kebalikan ja, dari yang schaffe ich didengar, das yaitu meistens. sebenarnya Aber am sederhana. Anfang habe ich das nicht Seni geschafft. Und olahraga deswegen habe ich gedacht, penerjemah, naja, karena itu lebih kecil untuk saat ini den keduanya tetap letzten, penting. Jadi ja, jika Anda memiliki level Sprint, yang sangat-sangat tinggi bevor ich dalam Deutsch als bahasa asing, Arbeitssprache maka Anda dazu nehme, memiliki sollte sein, dass ich itu eine Zeit mungkin lang in sama Wien verbringe. Und sulitnya, dann habe ich tapi mich in Wien verliebt und dann dengan bin ich dort seorang 9 yang Jahre lebih geblieben. sebenarnya Aber hanya di negara-negara am Anfang, berbahasa Spanyol. am Anfang Menang war die jadi Schwierigkeit, die milikku, Österreicher zu kecuali verstehen. Ja. milikku laba Das tahun hat mich baru, irgendwie nach Wien tetapi geschickt und nicht tahun baru, zurück nach tetapi Deutschland, wo juga ich saat ini saya ein paar berbicara Monate hampir gewesen secara war, bevor ich nach Kiel gekommen eksklusif bin. Ja. dalam Und bahasa sieht jetzt, Spanyol. also das heißt Bekerja zwischen dan Hamburg banyak und Wien, bahasa sagen wir mal, Inggris sind juga noch diucapkan andere di tempat Unterschiede kerja ini. aufgefallen, ohne das jetzt Pasti einfach ngeri, zu lebih mudah pauschal dalam zu bahasa sagen ibu. oder zu Saya machen, juga aber menafsirkan, dan saya einfach aus mengingat deiner tetap Wahrnehmung. ketika saya berada di awal. So, Wie meinst du Saya jetzt? dapat Fachlich melakukan oder banyak hal intellektuell oder dalam ja, kehidupan genau, profesional. vielleicht Saya lucu Verhalten banget. oder so, oder Hal-hal vielleicht belum pernah einfach, was dir saya einfällt, lihat was dir di einfällt, was irgendwie vielleicht Oh, interessant ist, di mendengar ich bahasa hoffe, was man asing, hier erwähnen jadi kann. itu Ja? Jerman, ich tetapi hoffe, es klingt terutama nicht sehr dalam komisch, bahasa Inggris, di aber ich mana habe in Anda Wien pikir Anda bisa traditionell melakukan chinesische Medizin, begitu banyak nicht so pekerjaan, sebenarnya um terkadang Arzt zu dalam werden, natürlich ketika nicht, aber Anda ich habe mulai Shiatsu bekerja, betapa und sedikitnya Tai satu Chi orang und solche Dinge benar-benar gelernt. tahu karena Und bahasa da lernt yang man die Lehre kemudian von saya den 5 mendengar Elementen. Ja. hal-hal dan Das ist mir dia natürlich ein Begriff. akan Und was mengerti, uns so dan oft sudah karena mereka erzählt cocok wurde und bersama dalam erklärt wurde, konteks ist, dass memiliki, in dan Österreich kemudian sehr viel kepalaku also masuk Erdenergie ist vorherrschend in dilemparkan Österreich. untuk, dan sering Wobei es bei setelah den saya harus Deutschen menyelesaikan es ist pekerjaan, vielmehr saya harus die mengakui bahwa saya Holzenergie sebenarnya oder die solusi ini saya Metallenergie. temukan Also suamiku telah ich menemukan verwende die otaknya miliki di pagi meinst du, hari, in welchem Sinne dan die, ini also menyelesaikannya bei dalam den sebuah Leuten oder kata, in der atau Landschaft oder wo jetzt genau? Nein, itu bei adalah den sebuah Leuten, kalimat bahwa Ah. saya in der berusia Art und Weise, wie die 15 tahun Leute untuk miteinander terakhir kalinya zueinander sind. terdengar lebih Und es awal, stehen, atau dass viele Deutsche, wenn sie track nach off Österreich, sie diucapkan lieben es nach atau Österreich oder ditulis, vielleicht auch in di die mana Schweiz, saya masih auf Urlaub zu fahren, weil sie tidak sich tahu dort di sekolah. Jadi entspannen semua können. itu Also adalah es di gibt in otak, Österreich, und ada das habe ich semacam sogar als Spanier terkubur auch di segi dari gespürt, Spanyol, dari das ist seluruh etwas Spanyol ke jalan-jalan Unsichtbares, ke aber Kompage dan sekitar sana es yang ist eine kamu gewisse telah Leichtigkeit. belajar selama setahun. Man ist Kami nicht seperti so itu, sedikit kursus ja, khusus verspannt. yang tidak ada jadi sedikit So straff. disajikan, tapi dalam bahasa Inggris, sehingga Es gibt kita natürlich in semua Deutschland viele halangi bisa unterschiedliche Regionen. Und berpartisipasi, dan ein di sana Bayer saya würde memiliki sich kontak pertama um Gottes Willen saya untuk nicht memiliki mit profesi einem ini sebelumnya, mit dan jemandem itu aus datang Hamburg yang lalu vergleichen wollen. Aber sangat rumit es gibt sebelumnya zwischen karena Österreich pria und Deutschland, penggemar glaube ich, doch diesen menjelaskan Unterschied, dengan berurutan. Mungkin nanti dass ada die yang Deutschen viel persis, jadi mehr saya auf tahu mereka mengerti, Disziplin und sudah ja, berterus es ist secara so bersamaan juga, terutama tidak ada im Gesetz teknologi anak-anak verankert yang und so muss es saya gemacht werden. inginkan. Und in Pasti Österreich lebih gibt banyak es viel mehr, bertanya, ja, tapi ja, saya mohon ja, Anda, also apakah das Gesetz ist hadiah da, ada di aber man sana soll dan sie auch tidak deuten. apa-apa. Man soll es auch Itu deuten yang können. pertama yang Und saya tahu. bei Saya je, tidak bei tahu vielen Spanyol, Dingen dan gibt es saya diese tidak tahu bagaimana Lässigkeit, masuk
memasukkannya ke dalam die Deutschen sehr viel universitas schätzen, wenn sie sich asal yang entspannen wollen. mengajarkan Also, sie apakah wollen sich itu nicht sama entspannen in seperti einem di Land, wo die Kopnagel Leute atau noch tidak. straffer sind Saya als sie oder genauso memiliki sehr wie sie. seperti Und pada sie wollten semua einfach orang diese Ruhe jatuh und takut ja, bahwa saya akan kembali ke Spanyol, Mehlspeisen und diese kemudian Dinge. memiliki Das sind masalah Sachen, die natürlich karena haben saya sie auch tidak ihr suka hal Kaffeeklatschen und yang Dinge, sama aber belajar Oh, ist in seperti Österreich ist es tapi entah bagaimana in mereka Österreich ist viel memutuskan dengan angenehmer. baik adalah Ja, tidak und apa-apa das jika merkt man Anda schon, das habe ich doch memiliki di gemerkt, konflik als ich pelajari. also Lalu ich war sehr kurze apa yang Zeit in engkau Hamburg, noch 4 melakukan Monate, terus aber ich membayar hatte mit den dengan Behörden ein bisschen zu Simon tun und yang ich sage es kemudian dir, memiliki diese saya tidak Vorurteile, tahu. Terakhir die, ja, keempat, saya es gibt einen Grund, tertarik warum es diese kembali, mereka Vorurteile tidak gibt, ja. terlihat. Und in Namun Österreich saya habe ich memiliki ja viel penerjemah, mehr saya die itu Entspannung tidak in diesem Sinne semuanya dengan studi yang erlebt. Ja. studi hanya dibuat mereka. Aber Jadi saya tidak darüber können wir uns mati Spanyol, stundenlang campur unterhalten. Ja, Spanyol, das ist richtig. bahasa Ich habe noch daerah yang eine diakui letzte Frage secara für heute. resmi, Okay. dan kami Und akan zwar mengajar harus eigentlich noch berhenti zwei. pada Ja, studi zwei saya. hätte ich noch. Saya Und zwar, berkomitmen untuk itu memutuskan hast du irgendwie noch mengunduh eine karena andere saya Fremdsprache, tahu die du zu deiner bahasa Spanyol Dolmetschsprache machen tidak möchtest? tidak Das ist die pernah erste bisa Frage. begitu Und die menarik. zweite Adalah Frage ist, ich weiß, du milik lernst saya auch bahasa Chinesisch. ibu Und tunduk pada hast du da penutur irgendwie noch asli orang hast du tua saya eine semua kecuali bestimmte mungkin Richtung, die aku. du damit Saya einschlagen harus möchtest? memiliki Oder kemauan ist es einfach berkonsentrasi, ein maka saya Interesse, dass bisa du einfach mendapatkan peluang hast saya und meningkatkan, dan aber kein bestimmtes, sekitar definiertes Spanyol Ziel dazu akan hast? selalu pada kecepatan yang Ja, sama. also, Sama pula ich könnte lebih mir ditingkatkan vorstellen, ich sehingga habe, sering sagen wir digunakan mal, ein kritis bisschen dari weniger pemain als 20 atau Jahre noch vor mir, Alstom, wenn ich noch katakan yang lebe. mana, jadi saya akan terkadang Ich möchte, also memberi ich kann Anda schon harus Italienisch, hasil aber setiap ich tempat möchte saya im Moment tinggal. kein Italienisch Tinggal kecil als pertemuan Arbeitssprache atau terutama di sosial gerak hinzufügen, weil aus einem sudah ada orang dari waktu ke waktu datang, dan karena penyelenggaraan eigentlichen tahun Grund. Und ini zwar, es gibt kita zu berada viele di bawah Italiener, beberapa penerjemah ke Brussel die bekerja secara ununterbrochen genetik, sprechen kemudian bei meiner Arbeit. menawarkan Und das heißt, wenn ich dann Italienisch pembaca als Arbeitssprache dazu nehme, dann werde ich auch kepada orang-orang. ununterbrochen Kadang-kadang arbeiten. Das kita muss ich melihat gestehen. Also, kebohongan untuk ich dapat finde, Italienisch mengekspresikannya, ist dan die schönste entah Sprache auf der bagaimana Welt. Also benar-benar mir harus gefällt sie ditambahkan besser dalam als bahasa Spanisch. Spanyol. Beberapa Aber sie dari ist mereka schwierig kebanyakan zu verdolmetschen dort, wo ich arbeite, kebanyakan dari weil die mereka Leute, wie ich dir baiknya jika soeben tidak gesagt lebih habe, baik bukan die dia, sind tapi sich biarkan bewusst. beberapa Sie sind datang sich dari dessen desa bewusst, kecil, dass sie eine dan große mereka Kultursprache mungkin sind. Und sie sagen, lebih mudah alles, was ihnen durch jurnalisnya den di Kopf geht, sekitar, dan sie maaf, zitieren yang mana bahasa Dante und dengan sie dalam bahasa zitieren juru, bahasa studi. Manzoni und sie haben Saya überhaupt keine menafsirkan Skrupel eksklusif dabei, dalam bahasa Spanyol, Sätze cukup auf berbicara Latein dari hidangan sosial yang zu sudah sagen. mengatakan Also, dari es bahasa ist Inggris, also man muss schon Denmark, ein sehr gutes orang Niveau Jerman, dari haben. Prancis. Saya Das ist kein menyerahkan itu Problem. kepada Ich mag so, Rumania yang tidak solche sering terjadi, dan Herausforderungen. Aber im siapa yang Moment, aus einem ganz membiarkan saya eigennützigen Grund, memerankan also cerita die untuk Italienerin zu mengakhiri viel, und lalu es ist zu menceritakan schwierig, dass ich ini sage, matahari also ich keempat, habe jetzt dan noch keine terakhir Lust. Vielleicht di in tahun einigen studi Jahren saya kann entah ich bagaimana sagen, respon ich wollte dengan kegiatan ursprünglich auch ini, jadi saya eine untuk Sprache, dipahami, eine dan pada slawische saat Sprache yang sama dazu adalah lernen. untuk memberitahu orang Aber lain dia ich habe tidak Tschechisch angefangen, ich habe mengetahui, dan Polnisch hanya angefangen, ich habe melaluinya Russisch kegiatan angefangen. dimaklumi bisa. Und nach Saya pikir einiger Zeit habe baik-baik. ich irgendwie die Saya Motivation verloren. ingin lakukan itu, jadi saya mendapatkan 3 yang pertama Ja, tahun und das ist studi etwas saya ganz sudah banyak Persönliches. Ja, memiliki ich weiß nicht, kesempatan jeder untuk funktioniert so. Nur wenn memahami du das selber mitteilen itu möchtest. Also tertulis das terjemahan, Ja, maka untuk saya jadi ich weiß nicht, okay, die sangat Leute können sulit. über mich Saya denken, was merasa sie wollen, sangat oder von kesepian mir denken, karena was sie wollen. Anda Also, harus es war so, dass ich am sendirian Anfang dengan buku meines yang saya Berufes miliki, habe ich situs die web Sprache dan nur gelap, als tidak harus sendiri dengan tes menghadapi. Anda mungkin Kommunikationsmittel bisa direkan bertanya, tetapi saya memiliki aktivitas betrachtet, ja. di mana Also, Anda ich semua möchte untuk diese diri Sprache sendiri, lernen. dan Diese itu Sprache cukup sulit, eröffnet dan mir sekitar Tür und Tor mengikuti saya dalam auf eine arti apa. Kultur, auf ein Jadi Land, saya auf eine ingin Literatur saya und so punya di weiter und so membuat fort. terjemahan selama studi. Aber Saya jetzt, wo ich sudah berpikir denke, ja, selama eine berhari-hari Sprache bagaimana lernen saya schon, harus aber diekspresi wozu? ini yang Für terbaik meinen Job idiomatik oder für mich nur diterjemahkan, dan persönlich? kemudian maka saya memiliki Ich terjemahan. habe Saya feststellen müssen, diberikan dass ich mit profesor, diesen dan slawischen kemudian Sprachen, die 3 atau wir gerade 4 hari genannt kemudian
kemudian saat Also ich habe saat saya tertidur tiba-tiba bangun dan punya tempat saya memiliki pemain yang tepat dan sejak terlambat. Saya punya benar-benar frustasi dan itu bukan sekali, tapi lebih apa yang terjadi. Saya pikir saya tidak bisa memulai seperti itu lakukan di mana saya terus-menerus frustasi karena saya lebih baik pemikiran atau solusi yang hanya di setelah fakta itu muncul di kepala saya. Karena itu seharusnya terjadi sampai saat ini. Karena saya adalah sesuatu yang lebih baik spontan seperti untuk menafsirkan. Jadi jika tidak tahu sesuatu, maka Anda kurang beruntung telah. Anda harus mempersiapkan dengan sangat hati-hati. Tapi setelah malam berakhir, maka tidak ada jalan untuk kembali sehingga Anda bisa tidak ada lagi yang perlu ditingkatkan. Jadi tapi di kepala dan juga dari milikmu. Bisa dibilang dari 1 tahun sadarlah dan kamu jadi jangan repot-repot lagi. Jadi untuk orang seperti saya itu menjadi juru bahasa yang lebih baik daripada menjadi penerjemah. Tetapi juga harus sehr viel Energie, sehr viel besar Aufwand. di dananya, Du musst sehr viel tergantung Aufwand, benar-benar Zeit itu di aufwenden, antaranya memiliki dann kepribadian. bei deinem Beruf zu merken, dass sie ihre Sprache gar nicht reden wollen, ja? Oder wenn sie das wollen, ist es nur, ja, weil sie eines Tages Satu memiliki lebih ruwel itu tipe yang lebih tenang, yang meluangkan waktu untuk berpikir, dan tidak ada masalah dengan itu, harus berpikir panjang, dan cahaya langsung ke intinya, dan dia seperti itu, maka mungkin terjemahannya adalah yang lebih baik. Mungkin jika saya tidak pasti, tapi mungkin di orang lebih baik, menarik. Jadi saya punya banyak pertanyaan. Saya akan mulai hari ini. Hari ini pada awalnya saya sekarang di mana strategi apakah ada jika seorang tidak memiliki kata terjadi. Ya, kalau begitu, kenapa kata jatuh itulah alasan kami harus bertanya kepada Anda untuk mengatakan apa yang harus dilakukan ketika Anda berada di sana. Kamu harus menganalisis mengapa kata tidak terlintas dalam pikiran. Apakah itu kata biasa binatang hanya pada saat itu, bukan hanya karena Anda tidak memiliki topik ini, Anda berbicara secara teratur. Kami masuk mengundurkan diri. Tidak setiap hari kemungkinan jenis sayur adalah statik, tapi terkadang di tempat kerja apa yang kamu lakukan, terutama bukan contoh. Spanyol terjadi pada tahun ini dengan tepat diterima sudah berlari. Contoh terbaik yang Anda tahu, kata tentu saja Anda pergi, Anda melakukan itu objek atau ini jenis sayuran secara harfiah di depan mata. Anda memiliki, tapi kamu jatuh für die Kultur, für die Literatur, die ich natürlich noch nicht sederhana. Dalam hal ini sepertinya Anda mikro atau itu memberikan Newton yang Anda dorong keluar sedikit telah dengan klub yang berarti segalanya. Bagi Anda kali ini dikatakan saat ini direkam oleh mikrofon dan Anda bertanya ke kiri atau ke kanan rekan yang saya katakan, dan dia mungkin akan bersamamu telah mendengarkan apa pembicaraan mengatakan sekitar. Jika Anda tidak sampai tafsiran, maka kamu jatuh seperti itu. Biasanya mengajarnya lebih mudah. Jadi kolegan Anda mengatakan berada di Kanada hilang dan kemudian Anda membaca teks, tapi lepaskan jari dari tombol dan kemudian Anda mengatakan semuanya tidak masalah, dan itu lebih mudah bagi mereka untuk menafsirkan bahasa ibu, dan itu adalah air datang lebih cepat, atau itu sebenarnya hanya mitos bahwa itu lebih mudah karena saya juga punya yang merupakan kebalikan dari yang didengar, yaitu sebenarnya sederhana. Seni olahraga penerjemah
karena itu lebih kecil untuk saat ini. Keduanya tetap penting. Jadi, jika Anda memiliki level yang sangat tinggi dalam bahasa asing, maka Anda memiliki itu mungkin sama sulitnya, tapi dengan seorang yang lebih sebenarnya ada di negara-negara berbahasa Spanyol. Menang jadi milikku, kecuali milikku laba tahun baru, tetapi juga saat ini saya berbicara hampir secara eksklusif dalam bahasa Spanyol, bekerja dan banyak bahasa Inggris juga diucapkan di tempat kerja ini. Pasti ngeri lebih mudah dalam bahasa ibu. Saya juga menafsirkan dan saya mengingat tetap ketika saya berada di awal, saya dapat melakukan banyak hal dalam kehidupan profesional. Saya lucu banget. Hal-hal belum pernah saya lihat di mendengar bahasa asing. Jadi itu Jerman, tetapi terutama dalam bahasa Inggris, di mana Anda pikir Anda bisa melakukan begitu banyak pekerjaan. Sebenarnya tekanan dalam ketika Anda mulai bekerja, betapa sedikitnya satu orang benar-benar tahu karena bahasa yang kemudian saya mendengar hal-hal dan dia akan mengerti dan sudah karena mereka cocok bersama dalam konteks memiliki dan kemudian kepala mas yang memberi saya dari sini. Saya tidak tahu apa namanya. Ada seorang wanita Jerman, saya berharap dia itu bukan Jerman, bukan Australia, selalu dia studi, dia tinggal di China selama bertahun-tahun dan kemudian kembali ke Jerman, datang dan dia mulai sebagai telah memutuskan hanya China untuk bekerja dari Jerman adalah China untuk bekerja seperti itu dan bukan lagi dari China Jerman. Jadi saya rasa saya tidak melakukannya, tidak tahu apakah itu mungkin, saya tidak tahu apakah itu benar, tetapi tentang itu akan menceritakan kisahnya dan mengapa karena wanita pendapat. Jadi apa rekan-rekan saya di Jerman katakan itu tidak selalu bisa mengerti, dan saya baca semua Cina alami untuk menafsirkan sedemikian rupa. Tidak semua orang Cina akan mengerti yang delegasi kecil dari sebut saja tahun depan pemerintah Cina tempat saya induk aneh. Jadi terkadang memilikinya menerima delegasi dari Cina dan Anda tidak mengerti kata diucapkan. Miliki mereka memilikinya itu yang lebih baik diucapkan dalam sebagai orang dikarenakan tetap ada plot yang diucapkan atau setidaknya diucapkan sebagai kata sandi dia menggunakan, dan sekarang dia seharusnya menjadi lebih besar kesulitan bahwa Anda seorang sesuatu membuat penawaran lebih. Jadi saya hanya melakukan pada pasti mati harus perempuan karena di situlah saya berada yakin bahwa tidak semua orang memiliki ingin memahami tidak selalu terjadi. Jadi biasanya ya begitu juga saya juga jika saya pernah memikirkan itu diinginkan atau tingkat dan diperlukan, kemudian juga akan menjadi pertanyaan apakah itu layak untuk dilakukan untuk menafsirkan bahasa Cina, apakah akan lebih baik ya dari Spanyol ke Cina. Jadi tapi pertanyaan sedikit kehidupan mungkin adalah mengemudi pasti ya. Jadi saya bahkan tidak tahu banyak terima kasih itu seperti benar-benar menarik. Saya harap ini memberi ide yang lebih baik. Jadi sebenarnya masih banyak lagi apa yang bisa saya katakan tentang pekerjaan ini, tapi saya rasa cukup dengan pertanyaan yang kamu tanyakan seperti kamu sendiri yang itu banyak hal yang jadi itu saja menarik dan mempesona pekerjaan. Tidak bisa bekerja nyata, kadang-kadang bekerja sedikit lebih membosankan, umumnya sangat menarik dan Anda harus benar-benar selalu sesuatu yang baru mempelajari. Jadi saya mengerti, saya mengerti betul-betul masih bersama orang hari ini pekerjaan, tetapi orang mempertahankannya. Terakhir kali kamu membuat buku ketika Anda lulus ujian akhir Anda apakah universitas di Universitas keamanan harga khusus untuk sebelumnya saya tidak bisa belajar apa-apa dalam menari, ia menari yakin atau yakin sangat memahami. Mungkin jika Anda hanya begitu kekayaan dengan dirinya sendiri membawa keharusan Anda memiliki hanya tidak begitu persis dan harus sakit. Kalau itu ya akan bertindak sebagai juru bahasa.
Akhir semua orang harus alles, was du lernen diperoleh, kannst, yaitu das harus wirst du dipelajari bukan irgendwann bei kemampuan alami, irgendeiner tapi Sitzung bahkan untuk mengetahui verwenden apakah müssen. satu bisa Nicht nur menjadi können, juru sondern bahasa müssen. sama sekali. Also Saya wenn pikir du pertanyaan nicht pertama yang Anda neugierig, tanyakan pada diri wissbegierig sendiri, bist, bahkan tidak perlu bertanya dann, pada ja, diri dann viel sendiri. Spaß. Saya Also pandai dann wirst du tidak große mengambil bahasa Schwierigkeiten. Wenn du aber, sekali itu, tapi saya neugierig bist, vielleicht satu orang hast du dich penasaran secara bis intelektual. jetzt Jika kamu bisa, nicht orang ingin für die atau Dinge maka kamu interessiert, ingin die du dann in tidak deinem memiliki Beruf bisnis dan verwenden pekerjaan werden musst. dikarenakan Aber wenn du dipelajari dalam so melakukan ja, itu, im Anda Allgemeinen akan menjadi pria terhormat dengan wissbegierig pasangan bist, mereka. Tidak hanya perlu neugierig, menggunakan dann sesi ja, dann besteht bisa, doch eine tetapi doch eine harus Chance, jika dass Anda du als tidak Dolmetscher penasaran tätig adalah sein konsep kannst. Aber rasa das ist ingin das tahu Wichtigste für mich, denke ich, weil menyenangkan, das ist ja auch eine maka Sache kamu akan jeden menjadi Tag. Und hebat. wenn du es nicht Kesulitan jika Anda genießt, tetapi wenn du nicht jika mungkin genießt, kamu lebih im penasaran, Wörterbuch kamu tidak peduli tentang nachzuschlagen, hal-hal dieses samping Wort, das sekarang, maka du Anda tertarik dengan gelesen, gehört pekerjaan. hast, Anda harus digunakan, dann, tetapi jika ja, Anda begitu, dann selain soll yang man etwas secara anderes penasaran, tun. Weil sekarang saya das datang, muss man wirklich maka tun können. masih Und ada jetzt ist es so viel kemungkinan leichter. kamu Ich kann mich itu erinnern, juga am merupakan Anfang meiner kewajiban Tätigkeit setiap hari, dan bin ich ketika immer mit menikmatinya, jika Anda menikmatinya ja, melakukan sesuatu yang lain, zigtausende Zetteln harus benar-benar bisa. mit Sekarang Wörtern drauf begitu jauh geschrieben, mudah die in untuk meinen berubah. Di awal Hosentaschen saya waren, lebih weil terlibat dari ja, ich war pekerjaan. auf der Straße und Saya habe puluhan ribu ein Wort catatan dan gehört. kata-kata tertulis Was di was atasnya heißt das? seperti yang Okay, jetzt besar kann pas ich einfach das dikarenakan sofort saya di nachschlagen jalan auf kata meinem artinya Handy, tidak ja. apa-apa. Das ist jetzt Sekarang saya so viel hanya bisa einfacher melakukan geworden. segera di Aber my gut, own die ponsel. Tatsache, dass Itu du in sekarang deinem Handy, so banyak wie ich, so sekali 20 oder 30 menjadi Wörterbücher lebih mudah herumträgst, dengan baik bewirkt menyarankan noch nicht, fakta Anda dass di ponsel saya du sekitar ja 20 atau neue 30 Wörter di dazu lernst. Du musst bukan, sie lernen tetapi saya möchten. telah membawa. Und dann Belum itu sind kamu alle diese ya Werkzeuge sehr, sehr nützlich. berkata-kata untuk Aber dipelajari, ohne Anda harus diese mempelajarinya. Ini Basis, kemudian kita Neugierde, akan melihat semua orang ja, ist es sehr dini, kompliziert. alatnya mirip, tapi tanpa Das war ein rasa super ingin tahu. Schlusswort. Dasar Vielen ingin Dank für rasa das rumit. Gespräch. Kata terakhir, terima kasih Sehr banyak. gerne. Itu percakapan Okay. leher Ciao. lehernya.